yourself a merry little Christmas. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Croeso I Barti Nadolig yr Haglediad. Pennod 73. Drop the beat. Croeso I Barti Nadolig yr Haglediad. Hefo Bryn. Hello. Hi, Estyn. A very subdued hello to you. Hi, a Sioned ydw i. Mae'n mynd I fod yn rili sgeri. Os na hwn ydi penod cyntaf chi o'r haglediad, mae hwn yn mynd I fod yn hollol weird. Ond, dyn ni yma... Mae bob i'r rhywun arall dyn ni rioed wedi gwneud yn hollol normal. Ddim yn weird gwbl. Na, gan I gael gwared o Judy, dewch a Skrillex fewn o'r cefn. Hei. Oce, na, dydy dolyg ddim yn dolyg heb tragic Judy Garland. Judy Garland. Dydw I ddim hyd yn oed wedi dechrau yfed, a dwi'n methu siarad yn barod. Guys, dolyg llawen. Rhywun da iawn. Dolyg llawen, Sioned. Yn dan, fel ydych chi'n gallu clywed yn y cefndir, dyn ni mewn cocktail bar hyfryd yn Gaernarfon, hefo'n gilydd. Yay! Ydan, dyn ni ddim yn mynd I trafod unrhyw beth depressing yn y benod hon. Dyma di'r holl pwynt. Mae hwn yn Barti Nadolig. Challenge, anyway. Yeah. Super bywiog. Dwi hyd yn oed wedi crycio ar agor hoff lipstick Nadolig fi, a da ni'n neud podcast. Dyna faint mor serious. Sioned, ti di agor un ti, dwi di agor un fi. Oh, Bryn! Mae Peach yn edrych yn really nice yn y ti. Sut mae ydi? Yes, nail vanish nice. Dathlu'r wyl. Nes i gael yng Ngwynedd di wneud, ond maen nhw dal yn edrych fatha fod dwi wedi bod yn bildio. Cos ti di bod yn bildio? Do. Mae Iest yn yr Iest pad newydd sbon. Desk newydd heddiw. O, standing desk, ond ar ben stôl ydw i'n eistedd. Fi'n gofyn, ti'n mynd I wneud standing desk am awr a hanner o Tech Talk gorau Cymru. Yeah. Guys, Tech Talk. Yeah. Dot. Ie, croeso I benod Nadolig ni. Da ni'n mynd I fynd trwy yn goreion ni o'r flwyddyn. Falle fydd rhai o'r pethau gweitha yn cripio mewn, ond mae di bod yn rili negyddol hefo ni ers fel y 12 mis diwetha. So beth am mynd I ddod â hwn yn ôl? Dod efo nôl, da ni'n exudio positif, da ni'n anadlu mewn, a da ni'n gollon allan. Yeah. Mae'n ap cwtch. Mae'n edrych fatha whisky. So guys, fel da ni'n cychwyn pob penod, mae hwn I fod yn gychwyn o'n I off fel podlediad am tech. 8 mlynedd yn ôl. Ie, mae'r haglediad yn 8 oed. Mae hynna'n amazing. Dwi'n cedi na dyna di sort of level jokes ni hefyd. Ie, yna wir. Gyn I gychwyn hefo Llundain. Bryn, beth sydd yn y tumbler yna? Whisky. Mae gen I Jura yn y tumbler gen I. Gawn ni fynd deep dive. Beth yw oedran y Jura? Cos dwi wedi clywed bod y Jura ifanc yn good gateway whisky mewn I pethau eraill. Yn sicr sy'n ni'n dweud. 12 di hwn dwi'n siwr ta 15. Mae'r botal draw yn co. Hefo be wyt ti'n cael o? Just ya? Yeah, just cubin o cubin fewn o fo. Hold on, un cube enfawr fel bar style. Na, just cubin arferol. Okay. Hynna neis, fi just I wybod wan. Mae brawd fi massively fewn I whisky. Mae'n mynd ar wyliau i'r Alban bob blwyddyn a mae'n gyrru fyny na. A mae just yn mynd I weld Macallan bob hyn a hyn ac yn... Ydy. Ydy. Dewis da. Dwi ddim yn gwybod os ydy'n trio bod yn James Bond neu ydy o just really unlicio Macallan, ond typical a choice. Oes fel Lagavulin ydy favourite Ron Swanson o Parks and Recreation. See? Oh my god, watch out! This girls from Caernarfon. Trio peid yn eich anas efo hon. Right, come on, yes. Delacour Bout Champagne. Oh my god, here we go. No pressure, yes? Well, literally, lot of pressure. Oh, na ni. Oh my god. Mae Iestyn yn hen pro ar champagne ma. Mae splurge o Gaernarfon yn cicio off. Troi fo'n I Bucks Fizz. Mae hwnna'n edrych fel advocat. Bucks Fizz.
lush. Ydy'r orange juice wedi dod syth o orennau dyfest i'n yr ardd dy hun dros y dolyg, dros y gwyliau? Dros y dolyg? I don't know. Lle oedd hwnna? Wel, yn ffodus nath hynna ddim para yn y move mowr o'r tŷ arall efo'r... Oedd y coed methu cael handlo'r move. Heddwch chi. Dwi... Liciwn ni just total appreciation am drink fi. So, gada fi peintio darlun meddyliwch chi. Dwi'n yfed allan o wydyr o weles i gynta mewn Las Iguanas yn Centre Parks ac o'n i'n really tempted i'w ddwyno. Mae o yn margarita glass gyda coesyn sydd wedi creu allan o wydyr gwyrdd i edrych fel cactus. Very 2018. Dwi'n meddwl, dwi really eisiau dwy'n hwn. So, esi ar lot o WhatsApp chats yn fy ffrindiau fi'n mynd, ydy hi'n ethical, like 135 i ddwy'n glasses pawb, mae'n really nice, dod ti'n fynd efo. A nes i'n mynd, ti'n be? Na. Mae gormod o beth yn cael ei ddwy'n leni, dwi'n ffain. A wedyn, nath o'n chwaer yng nghyfraith i gweld o mewn charity shop a brynu fai fi am £1.50. Maen nhw'n dod o Matalan a oedden nhw wedi gwerthu allan. So mae'r gwydyr margarita yma yn llawn Hortus Citrus Gin a Botanicals, ond dwi di meddwl bach yn llawdrwm ar y Botanicals. Mae just pink pepper a Juniper. Be di'r enw Cymraeg? Sgwennwch fewn. Yn nofyn yma, a rwan dyma ni hyn o hoff tonic haglediad, £500 million, Fever Tree. Hanner Instagram. Hanner Instagram. Dwi newydd fod yn darllen erthigol fascinating ynglyn â sut mae Facebook basically just ydi gadael, nath nhw brynu Instagram, gadlonydd iddo fo am cyfynyddoedd, ddim hyd yn oed wneud allan bod nhw sy'n bia fo, gadlu bobl cool ifanc dal i wsio fo, a wedyn dechrau wneud cachlwyth o bres. Mae Instagram ads yn ridiculous. Fel, mae'n gymaint o crap dwi wedi prynu off nhw, cos o'n i fel, god, mae'n syniad really dda. Positive. Oh, shit. Beth ti'n licio? Nes i brynu Zozo suit. Dwi'n mynd cofio os nes i siarad am Zozo. Dwi'n mynd gwybod beth i Zozo suit. So, mae Zozo... Mae dde fi yn grabio un o canapés cynta'r nos. Mince pie. Nw'n ni siarad am canapés yn y munud. So, Zozo suit. So, mae yna app o'r enw Zozo. Shop deilladu yn Japan. Ti yn prynu, basically, Andy Serkis style lycra suit. A ti fod yn gwario fel 20 quid na'n fawr. For the first few influencers on Instagram, you can have it for $3.99. And ni fel, yes, I'm an influencer. Yes, of course I will have it for $3.99. So brynes i y siwt ma, so just talu postage amdano fo. So, mae'n siwt efo smotiau, ti'n fel codes. Dwi'n wedi gweld llun o hwn. Mae'n show motion. Dwi'n prynu fo, a wedyn mae'n mesur ti, a wedyn ti'n gallu ordro dillad, made to measure, pretty much. So, maen nhw'n dangos, oedd yr Instagram, oedd yr ad yn rili llwyddiannus, achos oedd nhw'n dangos fel boi mawr chunky yn gwisgo fo, a wedyn merch size fi, a wedyn rwy'n ifanc athletic yn gwisgo fo, ac wedyn oedd nhw'n cael yr un dillad, oedd nhw'n cael yr un jeans, yr un Cris, ond oedd o'n ffitio'r 3 ohonyn nhw yn berffaith, so oedd o ddim fel... So, mae dillad merched yn gallu bod mor restrictive y pethau. So, the Zozo suit ma, yn really dda. Dydw i heb ordio ddim byd, cos mae Chris yn costio 50 quid. Ond, taswn ni'n treatio'n hun, ni'n cael ei mo'n syniad really dde, i rwy'n dweud at bod ti eisiau gwisgo pethau syml, ond well-made ac yn ffitio ti o dim, fel yr ysgwyddau ar y Cris y pethau. Mae'n edrych yn dda, ond swn i'n licio reviewio'r dillad os rwy'n eisiau gyrru'r rhai am ddim i fi. Ond, o'n i'n really licio fo, ond gallu fod bach o issue os gen ti fel dim body dysmorphia neu rhywbeth, achos mae o'n tracio mesuriadau ti, mae'n dweud, ti cynyddu chydig bach rhwng y bol na, #dolyg. Ond oedd hwnna oedd Instagram ads wedi bod yn llwyddiannus iawn yn cael fi brynu nhw rheina am $3.99. Right, rwy'n bit o mince pie fi wan. Guys, be di'r rwtch da chi di prynu off yr internet yn y 5 munud? Dwi di really trio galad flwyddyn yma i beidio, ond God, yn y 5 munud... Conscious consumerism. 43-inch TV. No! Wel, mae'n teimlo fatha y 5 munud dwytha. O, fi mor excited. Yes. So, oh, man. So, nes i brynu hwnnw, a mae o'n hyfryd tu hwnt. Ti'n un Sony. Ydy cyrraedd? O, do, dwi wedi setio fo fyny. Dwi wedi gwachio 2001 arno fo.
Fuck on all. Mewn 4K, HD, full on. OK, o'n i'n jocian ar chat ni yn gynt, bod ni fel yn mynd i gol dod i gael fel house party yn tŷ newydd Iest, ac o'n i fel, OK, di hwn ddim yn joke rwan, ma' hwn yn full on digwydd, right? Live episode, watch along efo rhywbeth hilarious ar y teli masif. Ia. Ond o full Ond on. lawr i'r Black Boy wedyn a beint just i road to bob dim off. Yeah. Guys, be di hoff pub chi? Hoff pub? Mae'n hawdd yn Gaernarfon. Fel locals, o'n i'n kind of meddwl, ond gwn i go for it. Expandio fo allan. Profiad gorau, like, lle di pub gorau ti di bod na fo? Dwi'n cofio un pan o'n i ar acid ac oedd o fatha safe haven. Oedd hwnna'n Maidstone yn Kent, dwi'n meddwl oedd nhw. Ond, ond bob tro o'n i yn y pub, o'n i'n teimlo'n sobor, a bob tro o'n i'n mynd allan, oedd o'n dechrau tripio balls eto. Amazing! Ti'n meddwl yna rhyw fath o cymegion yn yr papur wal? Deud, fatha all-time... All-time profiad gorau. Dim bod ni'n argymell cymeryd gyffurio na byd ar y haglediad. Na, da ni'n argymell cymryd mwy o gyffuriau. Acid jazz o'n i'n sôn amdan, cofiwch. Yn amlwg, be arall sy'n ti sôn amdan? Nash jazz yn neud off yna. Bryn, ys gen ti local ffordd na? Oes, ond gwir yr un sy'n dod i meddwl i fi ydy The Old Harker's Arms yn Gaer. Hwna oedd y tu tafar gynta i Angair pan o'n i'n byw yna a mwynhau hwnna'n arw. Flashbacks. Yr un arall o'n i wedi mwynhau oedd un o'r enw The Ben Nevis yn Glasgow. A hefyd un arall o'r enw In Deep. I see what they did there. Glasgow. Biad mor dda amdano nhw. Dwi'n mynd i fewn iddo fo. Dwi'n rhywbeth wrong efo chdi, Bryn. Wel, dwi'n bod yna mwyn unwaith, so dwi'n... Ti'n meddwl yn rei Llundain. Ti'n neud lot o improv mewn pubs? Ie, wel, sy'n mynd i bod nhw'n pubs gret. Loads o hecklers yna. Mae'r un, actually, really diddorol y Llundain yn Richmond o'r enw The White Hart. So, pub... Mae hwnna'n swnio fel hen pub. A nhw sy'n cael y gasgan gynta o Winter Warmer bob blwyddyn. A mae nhw'n barti mawr pan mae'r casgan ma'n cyrraedd. Mae nhw'n tapio hi, a mae nhw'n wedyn dechrau rhoi y Winter Warmer allan i pobl. So mae'n barti mawr bob blwyddyn, mae'n serfod. Mae'n lush. A mae'n bwyd rili da na hefyd. Mae hwnna fel pan mae'r J2O cynta'n dod draw o Sbaen i Black Boy, Iest? A dyn... Mae'n a lot o tai tafarn diddorol. Yr un dwi'n... Rwy'n sy'n licio fwyaf os yna fo cwrw gwell. Okay. Benydd, Ye Olde Cheshire Cheese ar Fleet Street yn Llundain. So, nice pub, crap pint. A ti weld i hwnna ddim yn... Lleitha ddim fod yn pub nice os ydy pint o crap na. Mae dafarn anhygol oherwydd mae hi ar Fleet Street un o'r pubs hynna yn y lad. Ond pwy sy'n bi enw da? Weatherspoon na. Na, Katie The Cry. Na, god, dwi'n really cofio beth enw. Ond mae'r cwrw maen nhw'n neud yn Shocking. Afiach o gwrw. Wel, na beth gen i... Di dafarn neist cael adael i lawr gan cwrw gwael. Un fi ydy, a dwi'n credu fydd hwn yn mynd yn ymlaen i un o highlights 2018. 2018 i fi. A mae Iestyn, dwi wedi prynu paint i ti, neu ti wedi prynu paint i fi yn y Waterguard. Lawr, bai Caerdydd. O'n i'n lyfio fan yn tygyd. Hwna di'r un, ti'n gwybod, oedd o'n neud oatmeal stout. A hwna di'r un, lle oedd o'n i'n ista ti allan a... A ddo pob peth yn... Organic a stwff o dda. Organic, ond dio ddim yn wanky organic. Mae o fel Tadcaster. A'r Sam Smiths ydy'r bragdi.
Mae'r Waterguard, so hwnna y pub gyferbyn i bar syched, i chi cool steatherheads na allan ma'na. A mae'r paint yn lyflu na. Mae'r lle mor berffaith ar ddwrnod braf i ystod allan. A mae'r fucking cyngor eisiau bildio fucking flats ar y gwair tu allan. Ar y gwair? Ar y gwair, ar y patching y wair tu allan y Waterguard. Maen nhw eisiau syfio. Just stick... Peidio bod yn negative one, positive. Oh, wow, sorry. Ond mae'n pub really nice. Dydy o ddim, mae'r tu fewn yn... On strike against Sean. Sorry. Be dwi'n goffa neud os dwi'n cael 3 strike o negatifrwydd? Cys gallai fod ddigwydd yn really hawdd. And anyway, mae pub hollol boring corporate tu fewn, ond mae'r paint yn amazing, a ti just yn eistedd tu allan. That's all I gotta say about that. Mae'n pub all day is great, achos mae'r oatmeal stout yna, mae fel pryd, mae fel kind of bit dyle Guinness fod, tas fod ddim yn blasu fel toast i llosgi crap. Oh, ddwna'n rili negyddol hef, oh man! Newid eich o fyny, Sam Smiths sy'n bia y Oldie Cheshire Cheese. Oh, na! Sam Smiths ydy'r un o Waterguard. Ar weird. Oh my god, ti ddim yn licio'r cwrw na? Na, dwi'n mynd afiach. Wow, pen ffrwydriad. Oh my god. I don't know what you're talking about. Right, ti'n gwybod o'n i'n... champagne. Ti'n gwybod dwi newydd fod yn sôn am yr organic cwrws hyfryd ma sydd yn y Waterguard. Yes? Yr un pub chain sy'n berchen y pub crap, y pub really close, ond hefo pint crap. Ah. So, wow, Bryn, wow. Just wow. Anyway, guys, mi gathon ni bach o waith cartre yn llythrenol 20 munud yn ôl. Meddwl fel, hey! Chos chi'n gwybod da ni'n paratoi fatha. Yn drylwyr. Hwn dyn mwyau ni erioed paratoi. Yeah, man. Chos nathon ni just, oedd y text yn mynd round, achos o'n i'n trio fel, kids, gach gwely, come on. Yeah, mom, eisiau story. Tough, bad parenting, good podcasting. So o'n i just yn cario, flingio hein allan. So, dwi'n siŵr os da chi wedi cael chance i edrych ar hwn, guys, yn ganol y party cool ma'r waitresses yn dod round hefo fel corn sausages a burgers becher fel, no thanks. Pwy ydy eich arwyr chi, neu arwr specific chi am 2018? A fi'n gwybod hwnna bach, oedd o'n un i jumpio ar bobl, cos mae'n un really llydan, ond fel, os unrhyw un neu unrhyw grŵp da chi di meddwl, chi'n neud stuff da, neu good stuff le ni? So, mae'n ychydig o'n nhw dod i feddwl eleni. Dwi'n meddwl un a sefyll allan yn ymhen i pan mynd ysdi na oedd Tim Cook. A reswm i fi oedd iddo fod dechrau bod yn un o'r bobl oedd yn siarad amdan y ffaith bod cwmnïau Silicon Valley yn gorfod cymeryd amddiffyn data pobl mwy o ddifri. Ti'n mo be, Bryn, mae hwnna'n kind of... Dwi wastad yn teimlo fel bod fi'n dod at y ti am fel yr honest view o stuff yna, cos wyt ti'n gwybod gymaint mwy amdano fo na fi. Achos o'n i just fel, dwi wastad yn un o'r fel Joe Public sydd yn cymryd yn ganu y tawl. Tyma, maen nhw wastad yn neud pethau mwyn ni, a dwi'n cedyn eleni di'r flwyddyn lle dwi wedi kind of mynd, oh my god, does dim morals gen y bobl yma, o gwbl! A dyna dwi'n meddwl un o'r pethau sy'n dechrau dod i mwy i'r amlwg gwan ydy bod cwmnïau, a dwi'n meddwl yn fwy bod pobl cyffredin yn dod yn fwy i ddallt yn well mwy be sy'n mynd ymlaen efo'i data nag oedden nhw'r blaen. Ac dwi'n meddwl Tim Cook yn sicr yn siarad amdano bod gyn pobl fel Facebook a Google dyletwydd. In fact, dwi'n meddwl actually galw allan Facebook yn specific yn deud da chi angen neud mwy i sicrhau data pobl a hwn i gyd yn neud y sgil pethau fel Cambridge Analytica ac yr ffaith a dyd un o'r pethau o'n i'n gweld o'n i'n rili licio dod o blaen oedd y stori bod aelodau yn San Steffan wedi bod yn ceisio gael Facebook i ddod i roi tystiolaeth ymlaen y committee a di dweud bod nhw eisiau Mark Zuckerberg ddod i roi tystiolaeth a Facebook yn dweud na, da ni'n mynd i wneud hynna so ddaru y committee dod i wybod bod na achos y cael ddal o flaen rhwng Facebook a cwmni arall ac oedd bod gyn y cwmni arall ma
cash o dogfenna o'r achos llys ma. Ac ddaru'r committee ma gyrru the Sergeant at Arms i'r gwesti lle oedd y boi ma'n aros a cymeryd y dogfenna mae gyd. Weles i hwnna. A be nes i fwynhau mwy na hynny oedd y syniad bod oedd Facebook wedi dweud lach chi'n cael neud hynna, mae hein yn di cael ei mae'r dyfarnwr yn y County Court yn San Mateo wedi dweud mae hein yn protected documents a just y syniad mwyn dweud rwy'n Steffan dweud pwy ffwc ydi San Mateo. Fuck off. Don't you know who we are? The bloody empire. A wedi, ond y syniad ydy bod nhw wedi cymeryd camau penodol i trio dal cwmnïau fel data mawr ma i rhyw fath o atebol, gael nhw'n atebol am atebol, be maen nhw'n neud efo data ni. So mae'r ffaith bod mwy o sylw cael dynnu at pethau fel ma dwi'n meddwl yn beth positif dros ben. Dwi'n meddwl, da ni'n gweld o ddiweddar, dwi'n meddwl flwyddyn yma efo stwff fel y GDPR dod i fewn, bod mae pobl yn dod i ddallt yn fwy be ydy hawlio nhw efo data a'r ffaith bod cwmnïau ma'n gallu neud difrod mawr. Ti'n meddwl beth sylwes i, gan na hon ydy blwyddyn y GDPR, a bod ti Bryn ydy fel pet kind of GDPR person expert fi, a ni wedi kind of gysi bach sioc. Dwi'n gweithio ar y sioe ar gyfer y Royal Welsh, a maen nhw'n printio yn catalog nhw, achos dwi'n gwybod os ydych bod bobl yn bridwyr anifeiliaid, neu bobl, dyna sut maen nhw'n rhedeg i busnes, ond pawb sydd yn dangos unrhyw anifail yn y catalog, maen nhw'n printio fel enw llawn nhw, a cyfeiriad nhw, a postcode nhw. Mewn publicly accessible catalog enfawr. Ac mae gen ti just, o'n i just fel, oh my god, so hwn di ddod ar hyd yn esgu yn y gwaith, so rhaid i fi losgi fo, just ar rhan fel, ond dwi'n gwybod os di hwnna'n, beth o'n... Mae'n neud lot i'r ffordd mae pobl actually meddwl a symud yn ymdrin ar data, so os bod nhw efo'r hawl neu bod gen nhw yr caniatad neu pwrpas i wneud o. I wneud o, ia. Mae'n iawn wneud. O be mae'r cwmni'n gorfod ystyried beth ydy y pwrpas a beth ydy yr difrod sy'n gallu neud efo'r data. So, mae'n lot dros ben o'r data wedi bod yn cael prosesu dros y blynyddoedd. A dos y neb rili wedi bod yn ystyried beth ydy'r niwed, beth ydy'r gallu, beth sy'n gallu neud efo'r data ma. Yes. Wyt ti wedi cael amser i meddwl am Hero? Do, ond fatha oedden ni'n deud cyn y sioe, mae'n gallu fod, fydden ni'n sticio i just technoleg, fydden ni'n fynd i'r... Ond mae pyn bach, oherwydd na, tywod, haclediad ydi enw'r sioe, ac mae'r person yma yn rwy'n sydd wedi bod i waith o, gwyddonydd ydi o, tywod, dwi'n gwybod os da chi wedi clywed amdano fo, Tim Noakes dyn nhw fo. Dwi'n nabod i'r enw fo. Ond nath o sgwennu llyfr The Law of Running yn yr 80au, 90au, fath o law. Mae'n cael ei gyfri fath ar Beibl o redag ac oedd o mewn gweithio yn De Africa yn fath o sports scientist ac oedd o'n helpu pobl mynd yn gyflymach a balli, ti'n bod, rhedwyr ti'n gael nhw proffesiynol ac wedyn dyma fo'n cael diabetes a fo ei hun yn rhedeg marathons a balli ac dyma fo yn mynd dwi wedi gwneud siŵr ar hyd yn oes dwi wedi bod yn bita'n iach sut ddiawl dwi wedi cael diabetes a wedyn fo'n dechrau ymchwilio mwy fewn efo a sylweddoli fod oedd i safbwynt o ar carbohydrates a faint oedd yn bita o'n nhw yn hollol anghywir i'r fath o fywyd oedd o'n byw a mae'n nabod gymaint mwy o bobl yn rhedeg yr un adeg efo mae nhw efo gyd efo diabetes so mae o di rhwygo allan y tudalen a allan o'i lyfr o di ail gyhoeddi fo dweud fod o'n wrong ac cymryd lot o balls i rwy'n ti'n mo be mae hynna yn deud fod nhw wedi bod wneud hyn a wedyn troi rownd a deud na dwi'n hollol anghywir ar hyn dyna beth i gwyddoniaeth o'n de? Ia. Gwyddonydd ydi o? Ac mae wedi cael ei ridiculio
yn De Affrica oherwydd hyn, a mae gymaint o wyddonwyr yn ei erbyn o, ac mae'n dweud, na, mae gynnu fi'r, mae wedi wneud yr ymchwil, mae'n dweud, mae hyn i gyd yn iawn. A wedyn oedd yn cwrt... A di byw'r ymchwil hefyd yndi? Ie, a oedd yn cwrt flwyddyn yma, a flwyddyn dwytha, oherwydd oedd na, dyna sydd gofyn negas iddo fo ar Twitter, ydy o'n saff i fi weinio fy mabi i ffwr ar diet low carb, ac dyma fo yn dweud, wel, yndi siwr sam byd o'i le efo hynna. A wedyn, wrth gwrs, dyma'r, dwi'n mynd gwybod beth, sa'ch chi gael yr health board, be bynnag. T'mo be, unwaith wyt ti'n mynd fewn i nutrition babies, a'r ffaith ma'n, like, hollol priority nhw ydi fel, yn ywedig yn De Affrica, ffidiwch eich babi cystal a gallwch chi. Mae whole, waw. So, ath o trwy'r cwrt, nath o ddod, oedden nhw'n trio dadla fod oedd y tweet yma yn iawn yn ei le, ac nath o ddweud, wel, fydwch chi'n profi fod y tweet ma'n anghywir, felly da ni'n mynd i brofi chi fod o'n gywir. So nath o fynd trwy'r trail, nath o bara dros blwyddyn, a nath o ddod allan yr tystiolaeth mae i gyd, a nath o bara hir, ac nath o ennill y trail yn mis Mehefin flwyddyn yma, rhywbeth o la. Wow. Ac oedd i bod yna yn hamro allan yn erbyn y cwestiynau'r pobl yma am ta blwyddyn. Ac yn y diwedd, mae di ennill, ac rwan, yn De Affrica, mae pawb yn, mae weld fatha bod pethau mynd i droi rownd, a bod pobl yn goro cyfadda, fatha mae nhw rwan yn sylweddoli, fod lot o bobl yn cael ei dalu cyn y cwmnïau mawr yma, bwyd mawr. I sgiwio'r results tuag at i bwyd nhw. So, a mae lot o bobl dal yn erbyn y person yma, a mae'n jyst yn cadw ni sefyll, os dwi'n iawn, ac mae jyst yn mynd i gario ymlaen. Mae werth darllen i lyfr o hefyd. Hyd yna, jyst ti ddim yn rhedeg? O, ddim yr un, mae gen i fo lyfr arall amdan i hanes o, amdan yr holl helynt mae di bod trwy. Na i wneud links yn y thing, ond mae'n hynod o ddiddorol. Cos mae bwyd wastad mor emotive yn dydi, cos ti'n mynd o un ochr ond fo, mae'n hollol byr wyddonol, a wedyn gen ti'r ochr arall bobl hefo body dysmorphia a cysylltiad emosiynol sgyn pobl. Ti'n gwybod beth, so mae'n massive thing. Dwi dal ddim yn gwybod lle, mae'n really anodd, cos dwi'n ffindio, mae ffordd dwi'n bwydo teulu fi, dwi'n really trio cadw fyny efo pob un darn o gyngor mae unrhyw un yn rhoi i fi, a mae mor anodd achos dwi just fel ti'n bwydo nhw fel dwi di cael mwydo pan ma'n i tyfu fyny, ond ti'n kind of fel, wallai newid o, a dwi yn newid o, ond wedyn wyt ti just fel pan ti'n gweithio, pan ti'n popeth fel na, ti fel dwi'n prepio from scratch gymaint a dwi physically gallu. Ond y stwff dwi'n prepio scratch ydi stwff sy'n llenwi bolio cyflym, a noci, dyn nhw tatws, ti'n fawr y stwff mae gyd, a dwi'n eisiau mynd fe, dwi'n jocio, mae un o'r rhieni yn dosbarth y mabi, mae o'n mae'n personal trainer, mae hefyd fel trainer Cardiff Blues a stuff, a mae wastad yn ripio'r pes, a mae'n licio ripio'r pes allan o fi fel, achos bod fi just ydi cyfadde rhywbryd, bod fi actually'n eitha licio, da ni yn cael pethau melys yn ti ni weithiau, a ni just fel, mae gen y boi ma, like, broblem hefo hynna, ac o'n i just fel, ti actively'n meddwl bod fi ar bwrpas yn gwenwyno plant fi'n dweud ti. Dyna be wyt ti'n meddwl sy'n digwydd. Dwi just fel, dwi am bwydo nhw. Da ni gyd yn mynd i farw yn y pen draw. Oh my god. Hwna dio, Gynna fi iced Christmas slice. Oh, yes! Iced slice! Ond mae o'n gluten free. Wel, mae hynna'n ffain. Mae hefyd yn bosses fi. Gai just flagio fyny. Dwi di symud mlaen i ail drink y noson, right? Allwch chi disgrifio beth ydych chi'n gweld o'ch blaen chi? Mae serious yn ymwneud boys. Mae Sioned ar yr ail botol a mi efo sgwennu. Dwi'n meddwl gair o'n yma. Na, dwi'n meddwl gair o'n yma. Japanese di hwnna. Dwi'n nôl ar y saki. Mae hwn yn Gekkeikan Junmai Dai Ginyo Sake. 15% wedi dod o Amgueddfa Caerdydd. Oedd gostio ddo 20 quid i fi. So ti'n gwybod, i wneud fyny am yr holl like, Lidl a IKEA cwrw dwi di yfed dros y flwyddyn diwetha. Mae gennau botel
ddu o sake hefo kanji air arno fo, sy'n mynd i edrych yn beautiful. Just... Classy as. A Ti wedi trio dwi'n... beth o? Do, dwi'n mynd gwybod os welwch chi yn ystod chat Bryn amdan arwyr fo, nes i kind of just gymryd o fel shot campai, a wedyn o'n i fel bad move. Gai ddweud un arall, just cyn i... Just oedd yn y dyddiad dwytha, Elliw Gwawr, Oh, yay! achos mae hi'n leg. Ffrindi'r sioe! O'n i jyst yn gweld wedi bod yn galw allan lot o shit gyda BBC yn y dyddiad dwytha. Ti'n mwyn beth, dwi wedi misio lot o hynna. Mae'n ledge. Cool, so na, Bryn, be di'r update? So, mae'n hysbyseb gyda BBC, fatha, just cyn, fatha, mae hi'n ddolig, mae'n rhaid chi wario amser efo chlant a falle. Ac oedd dangos, dyna sy'n gweithio, a mae hi'n stressed a bod math o bethau. Mae'n cytio wedyn i plentyn hi, sydd yn dangos fôn fatha'n mynd y flin a falle, a hi'n mynd, cytio ôl i hi, mae'n mwy stressed. Mae'r amser i gyd, mae'r pethau'n mynd yn really drwg, mae amser yr rhewi, a mae'r ddau yn nhw'n fatha mynd, beth sy'n mynd ymlaen. A mae'n fflachio fyny llun o hi efo'i map i ar y sgrin. A mae'n dweud, mae rhaid i fi fynd at yn map i. A mae'n redeg allan trwy drws. Ac oedd eich really gweithio ar teimladau, beth yw'r gair, euogrwydd, mama sy'n gweithio. A gwario amser o'i plant nhw, dweud, to hell with you fath o beth. A wedyn heddiw yna rhyw rhywbeth ar y BBC sôn am beth, rhyw tweet o sôn, bras, make-up, what's holding women back. A ti'n dweud, really? Really though. The pobl yn ôl. Really though. Paid. Hi'n dweud oedd di bod yn feminist, di'n meddwl bod ti'n methu mwynhau pethau. Mae Elliw, mae hi'n berchen ar un o'r casgliadau Colur Smart Nation dwi wedi gweld, cys nath hi tynnu llun o'i home broadcast office hi hefo microphone hyfryd, laptop hyfryd, a pethau Colur Chanel a perfume Chanel i un ochr. Ac o'n i just fel podcast goals fi. Dwi'n surrounded by hen tins o Fever Tree a stolen bites ar ei hanner yma. Ddim mor classy a hynna. Dwi'n un sy'n cael... un o'r rhai sy'n hitio fi ydy unwaith eto Instagram advertising llwyddiannus iawn. Hai ar gyfer life insurance i mams. So meddyliad i fel yr sgiw advert na o fel, hei, ti'n fam, gen ti lot o bobl i boeni amdan, tas o ti'n marw, right, rwan. Beth ti'n rhaid i kids di? Wow, okay, na. Hei, eisiau gwybod be di snack fi? Snack newydd fi. Oh, dear. Oce, gwan i Estyn, gesio beth i snack fi? Snack diweddara fi? Cai noi. Gwymon! Seasoned gwymon. Mae fy mab yn dwlu ar rhain. Seasoned gwymon. Efo, maen nhw'n llawn o e-numbers, ond maen nhw'n lyflu. So drachwch ar hwnna. Gwymon, see-through. Dwi'n byta lot o heina pan dwi'n cael y cyfle i... Mae na rai Cymraeg, a dwi ddim yn cofio beth i enw nhw. Ti wedi gweld y rai Cymraeg? Cnoi noi. Hold on. Wel, ys nhw. A maen nhw'n allforio nhw i Japan. Bydd nhw hwn? Yeah, definitely. Pembrokeshire Beach Food Company. Na, Welsh Selwyn's Seaweed. Right. Selwyn's Seaweed. Weed in the sea. Selwyn's Weed in the Sea. Oh my god, dwi'n edrych trwy... O'n i'n meddwl, fe'n neud hwnna. A wedyn dwi'n edrych ar... Be di tabs mae gennau ar agor? Shit, dwi'n ganol show. A wedyn mae'n just fel, Hot Wheels drone. Get one at Argos. A ni fel, Sean Corn. Sionet. Ia. Wedi dy arwr fi. Well fi cymryd. Selwyn sydd yn gwneud i pipi yn y bor. Na, dwi di rhoi fyny am... mae hwn yn swnio'n very generic. Mae fel Year of the Woman. Ond... sort of, yr amalgamation hashtag Merched Cool Cymru. hwnna'n awesome. Chos nath hwnna, as nath amalgamatio fewn i fel Facebook grŵp efo fel 5,000 o ferched yn efo. A wan mod i troi fewn i newsletter. A swn i'n rili argymell i hogia, i chi,
arwyddwch yn i'r newsletter. Na Leo Maddox sydd wedi cael yr newsletter at ei gilydd. Mae hi'n super fel creadigol a just generally arbennig o berson. Dwi heb gwrdd â hi, ond dwi wedi bod yn e-bostio hefo hi, cos nath i wneud profile o'n fi ar podcasts ar un o'n nhw, so dim just kind of bod yn hynanol hwnna, ond mae'r just yr whole kind of amalgamation yma yn Merched Cwl Cymru. Mae o ydi agor llygyd fi cwpl o bethau fyd, fel y stuff femynyddol dwi'n cymryd yn ganiataol, fel y chweroliaeth a cefnogi'n gilydd y stuff. Wedyn dwi mewn enghraifft yn Facebook grŵp efo ffrindiau coleg fi, mae'n a lot o kind of fel dal lot o fel be iawn ma hwnna'n gwisgo, bach o body negativity yn mynd mlaen a stuff. Mae'n a lot o stuff, mae'r stuff dwi'n cymryd yn ganiataol ddim o reidrwydd wedi ffarmio allan i gweddill Merched Cwl Cymru, a mae hwnna'n rhywbeth dwi'n rili gobeithio fydd yn cario ymlaen blwyddyn nesaf, fydd yr ymwybyddiaeth yma yn treiddio, cys Lenny di bod yn ei fi feddwl, a dwi hwn ddim yn mynd yn negyddol, mae hwn yn mynd yn athronyddol, okay? Cool. Just come with me on this. Mae di bod yn flwyddyn lle dwi wastad yn teimlo fel mae di agor yn llygyd i'r ffaith bod cymdeithas yn esblygu i ryw ond bod o'n esblygu ar gyflymder gwahanol. Mae na pocedi wastad yn mynd i fod o bobl sydd just ddim with it. Mae hwnna'n swnio'n rili nawddoglyd fel Drwy misio newid. Ie, neu just ddim yn gweld y pwynt o fod yn trans-positive, neu ddim yn gweld y pwynt o kind of dwi'n yn gwybod, mae'n anodd i esbonio a neu drio ffindio allan, ond mae rhywbeth oedd yn mae'r stwff ma sy'n ymddangos mor hollol amlwg i fi a falle i chi'ch dau, ond ti just yn mynd yn hollol sioct pan mae bobl wyt ti'n nabod just yn bod yn negyddol a ddim yn gweld y byd fel wyt ti'n gweld o. Yeah. I don't know. Anyway, mae hwn di mynd yn wleidyddol. Snodw gwleidyddol. Tact. Athronyddol. Dwi'n cedyn y dyna beth di'r flwyddyn yma di fod i fi. Dwi di bod yn mynd bach o deep dive fewn i Buddhistiaeth, myfyrio. Fi di bod yn darllen am Wabi Sabi yn ddiweddar, sef fel y ffordd mae Japan yn gweld pethau, maen nhw'n gweld y prydferthwch mewn eiliad. So, da chi'ch hynna'n ddim yn berffaith. Dwi ti byth yn mynd i fod yn berffaith. Mae bobl yn amherffaith. Does dim ffordd i berson fod yn berffaith. So ti wastad yn mynd i ffindio problemau. Hefyd ti. Ond mae eiliadau yn gallu bod yn berffaith, fel mae'r golau na yn dod trwy'r cwmwl ac yn hitio'r fennau i est. Ti'n cael mae moments yn gallu bod yn berffaith. A maen nhw yna i ti werthfarogi ac i ffindio cariad yn nhw. A bod y bresennol i'r foment yn ydw. Hwna beth ia. A hwna di really taro fi. Just yn y mis diwetha dwi wedi bod yn edrych ar llawer mwy o bethau fel na. A ar syniad o... Sorry, go ia. Dwi jyst yn meddwl pam ti'n cyrraedd oedran o gwmpas oedran ni a ti di byw trwy dy ugeiniau, ti yn mynd mwy fel la oherwydd yn dy ugeiniau ti jyst fatha blase llosgi trwy bob dim 100 miles an hour os ydych chi fatha fi anyway. Ond lot mwy o acid jazz. Yeah. Ond mi o'n i mae gennau atgofion o cymryd eiliad allan ac sylweddoli ar sut oedd y golan hitio beth. Ond dwi'n gwybod sy'n yna oherwydd cefndir celf fi neu bynnag, neu fy mod i yn wir yn sylweddoli, waw, mae hyn yn anhygoel beth dwi'n edrych ar rwan. Ond mae o'n mynd yn fwy amlwg y hynna ti'n mynd. Dwi definitely yn teimlo fo, achos o'n i darllen y llyfr yma, Beth Kempton, sy'n sgwennu fo, mae hi'n mae'n dod Lloegr, ond mae di treulio fel 10 o flynyddoedd yn gweithio yn Japan, a mae rhagair i llyfr hi di cael ei sgwennu gan peldroediwr o Japan, a sy'n lyfio sy'n ni'n cofio enw fo rwan, chos sa ti probably nabod ei est. Gary Lineker. Fo ath i Japan, boi maddodd o Japan. A ddo chwarae yn y Premier League am flynyddoedd, a wedyn cael rhyw fath o burnout, a wedyn mynd nôl i Japan, a just penderfynu am 7 mlynedd cyfan, mynd i fyw a ffarmio, a byw hefo artistiaid clai, byw hefo, just teithio rhwng Japan, yn dod i nabod i wlad a'i hun eto.
A mae'n ffantastig, achos oedd o'n deud, fel sut wyt ti'n ffeindio'r y perffeithrwydd mewn amherffeithder yn dy fywyd dy hun yn byd natur. Achos mae'n siarad yn gymaint ydy cysylltiad bobl Japan efo byd natur. A mae'n anhygoel. A hefyd... Bod ni wedi colli, wel, mae Cymru ddinesig wedi colli hynna dwi'n teimlo. Gathen ni'n wlad dlawd, gathen ni'n diwydiannu yn gyflym iawn ac yn intense iawn yn yr ardaloedd ddoth o. So yr un peth ar gogol llai. Yr un peth ar llefydd mae gyd. Wyt ti'n colli dy gysylltiad hefo y tir, y tymhorau, y pob peth fel, ti'n mo? Anyway. Ac i ryw radda, mae'r syniad yma o'n mynd allan o dyna prynu pethau yn dweud, fedra ti perfeithio amgylchedd trwy wneud hyn llall a'i gilydd. A mae rhaid i bob dim bod y berffaith. Ie. Dyna beth i marchnata. A mae hwnna'n dal yn... Mae hwnna'n siwrna dwi'n mynd arno ar hyn o bryd. O fel dysgu, fel dydy... A mae'n beth hollol amlwg i ddeud, dydy prynu hwn ddim yn mynd i ffixio dy fywyd i, dydy prynu hwn ddim yn mynd i wneud ti'n well. My God, mae'r industry colir, mae'r industry... Mae Instagram efo lot i ateb am hynna. Mae'r industry harddwch. Mae roed y llun yn dod i mod deud, fydra ti hefyd fod y berffaith fel... Pryna hwn. O'n i licio Good Place, yr actorion Jamila Jamil. Mae hi'n... Oh my God, mae hi'n cyfri fel hero, Lenny. Sorry. Dyna ni. Jamila Jamil. Mae hi wedi cychwyn ymgyrch yn do. Do. Mae wedi cychwyn ymgyrch yn nhw Ai Wei. Dim Ai Wei. Ai Wei. Sydd yn deud, dwi'n pwyso emosiynau fi, dwi'n pwyso cariadon fi, dwi'n pwyso teulu fi, dwi'n pwyso sgiliau fi, dwi ddim pwyso fucking kilograms. Yeah. A nath i really, mae'n casau yr rhain, fel flat belly food, neu celebs yn gwerthu milkshakes, a mae'n deud, they're fucking laxatives. Oedd i'n gobeithio bod Cardi B am crapio'i pants yn gyhoeddus, oherwydd bod ti'n yfad y tema. O dweud, di Cardi B yn yfad y tema, mae'n gwerthu fo i bobl. Ia, mae'n... dwi'n lyfio. Mae hi di mynd fyny i top list fi o heroes. Gwych. Sorry, yes. Moment o brydferchwch. Hashtag The Good Place. Dwi di siarad efo chi am... Rydyn dweitha fod o di mynd y wael. Dwi heb hyd yn oed boddor am gwachod y 2 benod diwetha. Cyfres 1 a cyfres 2 o The Good Place. Cyfres 1 yn enwedig. Yn enwedig, yes. Dros dolyg, binjo cyfres 1 rhyw noson. Fydd di'n diolch i ni. 4K HDR. Hell yeah. A hefyd cyfres 2. A mae rhaid ei cyfres 2. Cyfres 2, good. A wedyn ar ôl per bod yna. Guys, dwi'n gwybod da ni'n neud hyn bob blwyddyn. Hoff app newydd, hen, beth ti'n defnyddio fwyo, beth sydd yn ei gwahaniaeth i bywyd ti? Is it toughy? Waw, dwi'n dal hi wan. Dwi'n meddwl bach mwy... Beth yw'r gair? Mwy abstractio felly chdi bach mwy. Os gael neud. The bring change. Naci, mwy i wneud efo bod fi wedi cyfaddau'n hyn flwyddyn yma, yr syniad, os fi'n deud i'n hyn, dwi'n angen sgwini fel lawr, na i gofio. Aha! Na i ddim. A'r syniad wan bod fi'n defnyddio'r technoleg i sicrhau bod fi ddim yn anghofio pethau. Ti'n deud fi bod gen ti ddim to-do lists, Cynt? Oedd, ond o'n i deud i'n hyn, dwi'n angen sgwennu hwn lawr mewn cyfarfod na i gofio pwy di'r person yma, be dwi wedi bod yn dechrau neud yn ddiweddar ydy, os dwi'n rhoi rhif ffôn rhywun yn ffôn i, mae yna tamad nodiadau. Ia. So dwi'n sgwennu yn y nodiadau. Pwy di'r random yma? Pwy di'r person yma, pam nes i roi nhw'n ffôn i, a lle nes i cyfarfod nhw. Da iawn. Hwna'n rili dda. A bob dim, os dwi'n mynd i rhywbeth, os dwi'n deud bod fi'n mynd i rhywle, mae'n mynd syth mewn i'r calendar yn y ffôn, mae'r nodiadau mynd syth yn y ffôn, mae bob dim yn mynd syth i fewn iddo fo, a defnyddio'r technoleg yn y ffordd yna i wneud yn siŵr bod fi actually yn gallu bod yn bresennol, bod fi ddim yn anghofio rhywbeth. So os mae rhywun yn deud,
ti'n gallu cyfarfod heno, dwi'n edrych ar y ffordd, dweud, actually, na, dwi'n methu, ond, be am i ni roi dyddiad i mewn wan i pan da ni'n gallu cyfarfod. Bryn, hefyd personal assistant di. Ai Siri ydi enw fa. Ella bod fi di roi acen Gwyddelig. Do! Mae'r dyn bach Gwyddelig neis yn really neis. Gen I dal yr American NPR podcast host guy. Mi o'n dlws. Beautiful. So, notes ydi app ti. Yr holl ffôn. Y system yno. Come on, yes. Be gen ti? So, Tim Noakes, rhedag. Obvious. I fucking love rhedag, me. Mae di bod yn flwyddyn o just trio... am bod nes i trio 40 flwyddyn yma, dwi'n meddwl fod o fatha, reit, dwi'n mynd i giro'n amser flwyddyn dwytha fi yn Caerdydd. Just yn stwborn. So, mae'n a lot... Dos am gymaint yna rhedag di bod yn cael ei wneud. Ond, mi ges i Apple Watch flwyddyn yma. So, nawn ni taflu hwnna i'r tech newydd. Tech after, yeah. Wrth gwrs, di Apple Watch yn byd heb y meddalwedd sy'n arno fo. Ag mae gennym fi 2 ffordd o treinio. Mae yna un lle ti'n gorau sticio, mynd yn ar y 10 a sticio efo o dan certain heart rate. Yr app sy'n helpu chdi wneud hwnna ydi Zones, lle mae o'n deitha chdi, mae dy galon di mynd dros dy target 140 neu fynnag, so mae'n bipio na chdi, so wedyn so ti'n slofi lawr, a wedyn ti'n gallu, mae'n deitha chdi, tywod, bob kilometr, neu beth fel o wedyn, ti'n aros yn y zone. So sut mae heart rate ti, sut mae hwnna'n effeithio ar rhedeg ti te? Y syniad ydy gyn rwy'n arall sydd yn treinio triathletes, Phil Maffetone, di enw fo, a mae o di dod efo fyny efo'r techneg ma ers 30 blwyddyn, a mae o gymaint o world champions o dan I felt. Lle, basically, am 3 mis o'r flwyddyn, beth ti'n neud ydy, ti'n cael y rhif 180, tynnu dy oedran allan o'r 180, a hwnna di'r heart rate ti'n mi fod i fynd dros ben fo. So i fi'n 40, 140 di'r rhif, dwi'n mi fod i fynd dros fo am y 3 mis yna. Dwi'n moch os dwi'n rhedag, nofio, codi pwysa, be bynnag, dwi'n mi fod i fynd dros 140. A pam 3 mis? Pam amser cyfyngedig? Minimum i gryfhau dy galon di. Waw. I ddod i arfer efo'r stres mae o dan efo ar y lefel yna. So wedyn, unrhyw training ti'n neud o hwyrach ymlaen, mae dy galon di'n dweud, dwi di arfer, cyrraedd y pwynt yma. Mae'n neud o'n haws fynd yn uwch. So wedyn, yr app gyda fi sydd yn cyfuno fo hwnna wedyn, ar ôl y 3 mis yna, ydy intervals i'r Apple Watch. So wedyn, ti'n neud interval training o lle, ti'n neud sprint a slofi lawr. So mae'r 2 app yna yn gweithio'n dda fe gilydd sydd ar ôl 3 mis. So a nath o weithio, so nes I giro'n amser o 2 funud neu beth bynnag. So oedd yn gweithio, ac nes I rhedeg lot llai flwyddyn yma, na nes I flwyddyn dwytha. Gwyddoniaeth. Method in the madness. You science the shit out of that. Oh, I did. Boom. Be amdana ti, Sians? Dwi wedi ffindio, a mae'n troi allan, oedd hwn yn un o'r features ar un o'r smartphone, like a couple of smartphones cyntaf allan, ac oedd neb yn really cymryd sylw yno fo, ond hormone trackers. So mae'n un o'r enw hormone horoscope, a mae'n un allan o'r Moody. A mae Moody yn un o'r rhai sydd wedi dod off Moody Month, wedi dod off Instagram. Ond mae'n brilliant, achos ti'n rhoi'n fewn dyddiadau, ti'n mlaen y pethau, a wedyn mae'n tracio, a mae'n predictio fel dyma sut fyddi di'n teimlo. So falle na eleni di'r flwyddyn lle ddim quite yr un level y ti, yes, ond fel dwi wedi dod mwy yn tiwn efo fel be mae corff i'n neud. Cos mae'n rhywbeth dwi rioed ydi really, dwi wastad yn hyper emotional, fel ridiculous, fel unrhyw beth, neu watched unrhyw beth trist, a mae'r emotions just fanna, a mae'r dagrau just yn mynd,
unrhyw beth frustrating, neu unrhyw ddigwyddiad eitha beth ma'n gwaith fel, dwi'n ffeindio'n really anodd i gadw emotions fi lawr. A mwyaf dwi'n tracio efo'r hormone trackers ma, mwyaf ti'n ffigur allan, actually, mae corff ti'n kind of neud hynna i ti. A dwi wastad ydi bod fel, mynd yn fel, really blin, adeg y mis y stwff. A mae just ffindio tech sydd wedi teilwra at ferched. A mae'n rhywbeth... mae'n rhywbeth ti'n mynd ffindio'n aml. Actually, byth. Neu dydy o byth yn rhywbeth sydd wedi cael ei gefnogi. Ond mae'n teimlo unwaith eto. Dwi'n cofio deud hyn yn sioe Dolig llynedd. Neu yn edrych nôl ar blwyddyn llynedd. Fel, mae'n y flynyddoedd lle Mae gymaint o regression wedi digwydd mewn gwleidyddiaeth, ond dwi wirioneddol yn teimlo bod fel cenhedlaeth ni a iau yn edrych ymlaen fel, dyn ni'n gweld byd fel, neu'r rhai falle urban dwi'n nabod, yn edrych ymlaen gymaint mwy progressive fel, mae hwn yn rhywbeth, sa ti byth yn meddwl bys ti fel Silicon Valley backed hormone tracker. Ti'n meddwl, obviously, mae'n ffordd i werthu fo, ti'n gallu prynu fel tampon subscription yn efo neu whatever, ti'n fel, okay, I get it, dyna sut ma'n neud i pres, os ti angen financial peth, ond yr ffaith bod o'n cael ei gymryd yn serious, bod o'n cael ei gymryd fel... Bod nhw'n dallt ma'n y farchnad yr app a bod na bobl actually isio fo. Wel, ti'n mo, mae hanner y fucking blaned angen o. Ond just y ffaith o fel, ti wastad, ti fel rwy'n sy'n gweithio hefyd yn cael dy roi mewn i sefyllfa, falle be'n yn, dwi'n gwybod os dwi'n deud hyn yn iawn, mae'r workplace yn le eitha masculine, hyd yn oed, dwi'n lwcus, dwi'n gweithio mewn lle benywaidd, ond so ti beth actually'n deud fel, guys, gai siadwl o'r cyfarfod yma ar gyfer wythnos nesa. Ar hyn o bryd, mae corff fi'n eitha tense. Dwi'n mynd i fynd nôl, dwi'n mynd i eistedd nôl, dwi'n mynd i feddwl amdano fo. Dwi'n edrych ar tracker mi wan. Fydd estrogen levels fi lawr erbyn dydd Iau. Achos dyna beth ydy'r cyngor maen nhw'n rhoi yn yr app i ti fel. If you can sort of secretly schedule stressful meetings for the middle of your cycle, it's... wyt ti'n mynd i deimlo'n well. Achos mae'n rhywbeth sydd ddim rili'n amlwg mewn byd gwrwaidd, bod, achos a joc fawr ydi, oh my god, ti'n mlaen, ac fel, it's PMS yn y ti, a ti fel, ond di o ddim just yn hynna, mae o fel, mae cyrff merched, dyna pam dydi fel, medical trials a stuff, dyn nhw'n neud nhw'r cyrff merched, achos bod ni, maen nhw just yn, maen nhw gymaint mwy o variables. A mae'r rhain wedi bod yn, mae wedi bod yn really nice i fi, just agor cil y drws i ffindio mwy allan amdan hwnna, dda'n really handy, so heads up am hwnna. Dwi wedi sylweddoli fod 2018 wedi bod yn mwy just inclusive efo merchaid lle mae fitness trackers mae gyd rwan wedi sylweddoli mae gynnu ni gymaint o ferchaid yma hanner pobl sy'n defnyddio nhw'n ferchaid eich dylen ni ddechrau tracio a helpu nhw ar gyfer pethau sy'n specific ar gyfer merchaid god meddwl be ysdi'r marathon na wedi schedule ar gyfer yr adeg wyt ti mlaen, be mae hwnna mynd i wneud i training, be mae hwnna mynd i wneud i performio ti? Yes, dwi ti fewn yn byd y trackers na stwff. Ydyn nhw'n ceitro, sut maen nhw'n ceitro ar gyfer athletes benywaidd? Mae Apple Health rwan efo cycle, i fewn yn efo. Dwi'n meddwl, be di'r gair call iddyn nhw? Tracker, just tracker, menstrual cycle, so mae hwnna i fewn yna, ond o ran y trackers rhedag y falle dwi'n defnyddio ar training apps, does am byd sy'n deud, app arall dwi'n defnyddio ydy HRV4 training, a basically be mae hwnnw'n neud, mae nhw wedi gweithio allan fod heart rate variability ydi o. So be mae hwnna'n deitha chdi, mae'n gallu analysio dy galon di beth gynta'n bora pam ti'n deffro, a mae'n gallu deitha chdi, dylech chdi gymryd y diwrnod off, dylech chdi gymryd diwrnod eitha easy going, neu ti'n barod i redag, neu be bynnag ti eisiau neud. Dwi'n cofio a ti di ar y strawn yn lle ni cyn hacker iaith, ac a ti'n fel, dwi just mynd i check y vitals fi, ac yn i fel, oedd o fel bod yn hospital. So fes ni'n meddwl, ond dos am byd o fewn yr app yna, am fod
ma just yn cymryd y heart rate i fewn i consideration, the variability yna fo, os ni'n mynd i mewn i'r medical thing yna fo, ond... I'm fine. Ma just yn reid gola, system traffic light i chdi ddyn i'r barod, ond dwi'n yn gwybod os di hwnna yn cynnwys fewn does am byd i ddeitha fo os ti ar y menstrual cycle yna fod o'n cymryd data i fewn o'r rwle arall yn deud hynna os wyt ti'n female so ni'n hollol fascinated achos mae'n rhywbeth obviously cos mae coverage chwaraeon merched mor bitw anyway a mae'n rhywbeth fysa beth yn cael ei siarad amdan fel ydy perfformiad hi tywod yr merched amazing ma oh my god dyma esiampl y merch enillodd yr US Open a nath i giro Serena Williams ond dim ond enw Serena Williams dwi'n cofio ond fel meddyliad ddwy yn enw ti'n treinio mor galed wyt ti just yn mynd ar IUD a stopio hormones ti'n gyfan gobl mae hormone doping yn beth achos mae lefelau testosterone yn y ti anyway a mae nhw'n llawer is na rhaid dynnu ond mae nhw'n na mae'n fyd fascinating dwi'n teimlo bod fi'n gwybod dim byd amdan am dwi'n siŵr bod na lyfr neu mae na apps neu mae rhywbeth dwi'n gwybod bod app Withings cwmni o Ffrainc ti'n gwybod hwnna The Watch oedd gennym fi o blaen a nath nhw cael ei brynu gen Nokia wan mae Withings di prynu nhw'n ôl ond hefyd oedd Nokia'n ffwcio fo fyny ond mae nhw efo pregnancy tracker i fewn yn efo hefyd so yn tracio'r ffordd mae dy gorff di newid trwy... Mae pregnancy trackers yn huge. Ond dwi'n meddwl fod nhw di dreid yr menstrual cycle i fewn yn efo rwan hefyd. A mae'n rhywbeth... Dwi'n... Lle ni'n siarad efo certain section o ffrindiau fi, ond mae gen i dal certain section o ffrindiau bys fel, mae hwnna'n weird. A dwi byth yn... A dwi wastad yn teimlo fel, dylen merched byth goffa teimlo fel na am stuff mae cyrff nhw'n... Like stuff... So mae'n progressive ond eto dwi dal yn teimlo fel just yn y cymuned falle Cymraeg falle wel peth mae'r gen ti bobl gwahanol yn does wel mae'r syniad di'n rhywbeth mae pobl dweud o la ti'n siarad amdan pethau fel yna fath o beth wel pa ddim mae rhywbeth ddyna ti'n neud pethau i helpu gilydd ddyna ti'n creu technoleg i helpu pobl gallu reoli pethau mae'r ffordd o bobl godi dallt o well mae hormones i'n mynd i fod yn fama heddiw ma so mae well i fi neud rhywbeth gwahanol yn lle a trwy gallu siarad allan amdano fo da ni'n gallu gweithio allan ffordd gwell o helpu gilydd so be swn i'n gwirioni ydy cael Fi na iPhone yn dod rhyw ddyfais yn dod cyn bo hir sydd hefo fel efo bobl diabetes sy'n cael test bach efo gwaed a fi na nodwydd yn y blinking thing a fi di'n stick dy fis fewn yna fe gen dy whole biodata di yna fo a fi estyn yn lyfio fo a wedyn sef o'n mynd non-invasive tracker ydy'r be ma nhw'n mynd amdan de dyna di'r goal o fod peidio gorau pricio chdi efo rhywbeth fel laser o ti ond mae'n greit ma nhw'n fanwl iawn a ti'n gallu fel rhoi fel os wyt ti ar birth control os wyt ti ar unrhyw fath o meddygaeth fel depression a pethau ma' na gymaint o variables ti'n gallu rhoi so mae'r moody ma yn Apple Health hein di'r data set ti'n gallu reid i fewn ydi basal body temperature cervical mucus quality, menstruation, ovulation test results, sexual activity a spotting. Cool. So mae hwnna'n fel like super deep dive. Ti'n gallu ti tastisio neu deep dive fewn i fel iechyd corff ti? Ym mhob ffordd. So dwi'n credu mae hwnna'n rhywbeth progressive da, mae'n pishin o tech, mae'n hitio'r holl hit points o stuff dyn nhw'n licio siarad amdano'r rhaglediad so dyna lle mae gwobr fi mynd am wenu. Peth arall hefyd ydy mae'r technoleg yn fod i wneud bywyd ni'n haws wedi holl pwynt technoleg ydy wneud y bywyd ni'n haws so pam i'n actually adeiladu pethau sydd yn helpu gilydd wneud y bywyd ni'n haws a fel dyn ni'n dod i'r sa ti'n meddwl yn bysau ti Bryn so nhw'n i symud mlaen i darn o tech da ni di hitio'r awr marc rwan, boys. So 3 hours. Yeah,
Ginel, ti'n lwcus bod ti'n mar fucking standing desk rwan. Yes. Hoff darn y da chi jyst mynd i ddeud Apple Watches? Di pawb jyst mynd i ddeud Apple Watch, Apple Watch? Dwi wedi sôn am hwnna. Ti'n done? Gwan, bydio. iPad Pro. 2018 version. Mae'n really smart. Efo seren bach arno fo. Am fod dim fi bia fo. Rwy'n yn gwaith bia fo. So ti di bod yn sgafio fo? Tan ti gweld o a cyffwr o mewn bywyd gywir, ti ddim yn wir yn gwerthfawrogi faint o advancement mewn tech ydy hwn dros yr un cynt. Cafiat, weles i'r advert am hwn, a dyma'r tro cynta ers erioed, dwi wedi mynd, shit, dwi eisiau un ar eina. Wow! Lle ddodd hwnna? Dwi byth eisiau crap fel hwnna, dwi'n angen hwnna, a wedyn o'n i fel, hwnna dio, mae'n gymaint well na shitty Chromebook fi. Ie, mae o'n super sexy. Yes, yes dyn. Mae hwn yn swnio fel bod hwn yn Tumblr X-rated wan, bod ti jyst yn mynd i fynd lach. Ie. Mae rhywbeth yn ei... Os ti'n edrych ar yr iPhone 10 ag ffons eraill, gotha'r Pixel 3, mae'n efo'r notch na arno fo, so dydy am cweit yn bezel, bezel holl ffordd rownd. Ond wedyn gyn ti'r rei Samsung, a wedyn dydy am yn hafal ochrog, lle gyn ti'r un bezel holl ffordd rownd. So mae'r iPad Pro, mae'r un peth holl ffordd rownd. A mae just... Ti just yn twtio fo? O'n i'n methu coelio pam o'n i'n gafel yna fo. Mae llai o drwch na iPhone SE fi. Holy crap! T'bo? A just y ffordd mae'r pensal yn chargio ar ochr yr iPad, mynd yn stuck yn efo a chargio fo. Lot mwy o sens na'r hen Pro, lle mae ti'n plygio fewn i diwedd o things mynd atha lollipop mawr. Ie. Mae'n anhygol y technoleg mae'n rhaid i ddod i fyny fo i wneud hynna, i weithio mewn rhywbeth mor fach. Mae'r pensal na yn gyfrifiadur bach yn ddo fo'i hun. Dwi'n gwybod, mae'r ffaint o pŵar sydd yn efo i hun. Dwi'n gwybod os da chi wedi gweld yr erthyglau sydd bod allan yn wsos dwytha, lle mae pobl wedi bod yn benchmarkio fo yn erbyn computers eraill ar y farchnad. Desktops? Bob math o stwff. Nath o giro yr iPad Pro ar un o'r tests. Nath o giro'r iMac Pro i wneud pethau anhygol. Yn gwaith? Ie. Shit. So, y peth ydy ar sioe ni'n gwrando diwrnod y blaen, fod ti'n gweld progression me efo chipset Intel, fod, mae gen ti'r Moore's Law lle mae'r chips yn mynd yn gyflymach a hyn y dros amser. A wedyn nath Apple dechrau datblygu i A-series chips. A-series fynd off yn amryw reswm. A-series, ie. Ac wedyn, ond mae'r ffordd, maen nhw wedi cyflymu fyny ers iddyn nhw dechrau wneud yr A-series chips. Dwi'n cofio ars na'r 5S neu rhywbeth fel yna, nath nhw dechrau reid nhw'n efo. Lot mwy cyflym, lle maen nhw'n cymryd drosodd o y laptops, cyflymder o wneud unrhyw beth. Ond nes i sylwi hynna, o'n i'n mynd dallt sut oedd just editio llun ar iPad 2 oedd gyna fi ar y pryd, a wedyn MacBook Air, ac oedd bob dim i weld yn gyflymach ar iPad. O'n i'n just yn mynd dallt, mae rhaid fod, oherwydd fod y llun y fwy ond doedd o ddim, oedd yr union rhan llun ar y MacBook Air, ac oedd o just, o'ch ti'n gweld y peth yn spinio, ac mae pawb yn meddwl wan, mae rhaid fod, oherwydd fod Apple yn rheoli bob dim bron arno fo, maen nhw'n optimisio fo gymaint i weithio iddo fo'n berffaith, lle yn hytrach na dweud i Intel, da ni eisiau fo wneud hyn a hyn a llall. Maen nhw'n gallu customisio fo, so erbyn blwyddyn nesaf, mae yna rei pobl hyn yn meddwl, fydd na Macs newydd yn dod allan flwyddyn nesaf efo'r chips yma yn efo. Wel, da ni'n dechrau gweld o efo lot o'r mae'n neud sens, ddo. Processing modules a'r security chipsets yn dod allan o
yr iPhones yn mynd i fewn wan i'r Macs gyda nhw. So mae lot mae wedi ddysgu o'r iPhone a'r iPad a falle yn mynd i ddod i'r chos mae'n mynd i gorfod neud rili ddi chos lle mae'r arall mynd i gallu roed o. Fi di agor drink rhif 3. Dwi di symud ymlaen hefyd. Dwi ar Bullet Bourbon ag nice. Ginger Ale. Sweet swiw. Dwi'n dal ar y whisky. Mae'n Pepsi Max Cherry ar hyn o bryd. Dim fi ddewisodd hwn. Fy mab hynaf ddewisodd hwn. A mae hwn yn greit, cos mae'n llawn gymaint o caffi. Nath o ddim mynd i gysgu tan hanner awr wedi 9 neithiwr. So, dyma fy... shit, mae'n mynd drosodd. Trainer na. Mae'n mynd drosodd. Yeah, to hell with that guy. To hell with that guy. Mae fo iawn, mae just fel... Stop sugar shaming me, Simon. Yeah, Simon. Yeah. Simon, stop listening to Welsh tech podcasts. Bloody Simon. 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 Mae'n iawn. Mae'n iawn. Dwi'n Dwi'n cedyn y tynnu coes mae o, ond... Dwi'n just fel... Simon, I'm feeding my family. Gennis o'r ffaith bod ti'n bita siwgr a bod o di deud i hyn. A o'n sbaffio am ffocin... Bita siwgr. Mae siwgr yn ffain. Dwi just ddim yn bita am fel pob pryd. Mae o'n neud allan fel bod fi just fel, hei, ethyn ni i'r deintydd, licen ni pwyntio allan. Simon. Dyma'r bit lle dwi'n mynd yn pissed ac yn bitter. Right? Simon, ethyn ni at y deintydd, these are textbook teeth. They're great. Absolutely brilliant. Gan i fel, jeez, o'n i ddim yn disgwyl hwnna. Dda well na cael fucking GCSE results fe. In your face, Simon. In your face. Fuck you, Simon. Simon. Anyway. Yeah. So dyma'r bit o'r podcast lle dyn ni di mynd yn really flin a meddwl. Sorry, Simon, na. Ti'n fwy am? Wedi mynd allan. Mae'n positif yn screwed. Na, right. Electric toothbrush, Sioned. Great. Tech. Bit of tech. Bryn, da ni heb wneud bit of tech, Bryn. Oh, God. Apple Watch fi. Okay. Na, actually, dyna beth dwi'n dweud, okay, just so... Fuck off, Sioned. Simon. Fuck you, Simon. Fuck you, Simon. Anyway, sorry. Hwna di gorfod bod enw'r rifin yma. Dolig. Okay, anyway. Anyway, right, so, un o'r pethau dwi wedi gwneud flwyddyn yma ydy ystyried yn union beth dwi eisiau allan o'r technoleg sy'n y mywyd i. Ystyriol. Ia. Nokia 3310. Porn. 24 awr y diwrnod. Just a reminders app, a notes app, a calendar. Mae camera roll fi llawn o porn. Mae gyda'i ass yn edrych byd o porn. Bob tro dwi'n meddwl am porn, dwi'n rhoi o lawr yn y car. Mae yna reminder yn popio fyny bob un 5 eiliad just yn dweud porn. Mae yna erection section Apple Health app. Oes yna? Ti'n ma be? Dyla hwnna sexual health tracker, sexual appetite tracker. Okay. And scene. Y traffath o fanna ti nath yr instinct byrfyfyrio fi cicio mewn. Obviously. Yep, okay, cool. Yes, and? Yes, and, ydy. Na, so, a ni dweud i ni, mae'r strach a nonsens yn digwydd yn gwaith. Bryd peth dwi eisiau just y stwff sgynnau adra gweithio a gweithio mewn ffordd sy'n edrych yn mywyd i'n haws. So, mae fi'n neud mynd trwy ddiweddar yn edrych ar y gwasanaethau a bachu dwi wedi bod yn defnyddio. So, gynnau pethau fel Dropbox, Google Drive, a bod math o bethau fel o. Mae fi'n edrych ar ben i'n stori ar nhw a dweud, actually, dwi angen hyn i gyd. Wyt ti wedi Marie Kondoio bywyd chdi? Do, so si trwy... Wel, so be nes i wneud oedd cytio lawr rhan helaeth o'r stwff i gyd. Dwi'n meddwl rhywbeth fatha 90% ono fo. A wedyn archifo'r gweddill wedyn i disg calad gyda'i sawdio rwydwaith ac o fama. So,
os ydw i angen mynd i nôl o, mi yna gyda'i dal, ond wedi cloi ffwr i ryw radda. So'r syniad ydy wedyn felly deud ag edrych, wel, actually, dwi wedi mynd data na mewn blwyddyn, so yn amlwg dwi'n angen o. So mae wedi symleiddio wan lawr beth gynnau. A wedyn hefyd, gan wan bod fi wedi newid yn ôl i'r bydysawd Apple i gyd, mae di gallu trefnu yr ffeiliau sgynnau trwy'r iCloud a bachu, ac yn ytrach na roed yn mewn directories a bachu, bod nhw'n just wedi tagio yn ytrach na mewn folder structure. Ti'n be, pam nes ti, o ti ar yr group chat just yn deud fel, dwi'n tagio stuff rhywun yn lle rhoi nhw mewn folders, o'n i just fel pen ffrwydriad. Wrth gwrs, mae hwnna'n gymaint o ffordd, gymaint mwy intuitive o ffindio gwybodaeth ti. Yn union. A yr syniad wedyn hefyd oedd, so pan dwi wan yn bwcio i fynd i weld concerts o falle, so si weld Florence and the Machine yn ddiweddar. Anhygoel. Amazing. Oedd mae gen i lun o panorama o lle oedd yn seti yn ystod Cosmic Love, lle pob yn y stadiwm wedi goleuo ei ffôns i fyny fatha ser ac mae'r llun yn dechrau anhygoel. Anyway, be ni di wneud oedd gynnau tocyn fel PDF, so o'r blaen oedd just yn dumpio'r PDFs ar Google Drive fi a dyn attachio fo i'n appointments fi. Ond wan, so dyn gynnau folder llawn wan o x1273262.pdf a bod math o bethau fel la. A dydyn nhw'n sgrym clem bedi hein, sgrym clem pan dwi'n cadw nhw, so wan pan maen nhw'n mynd i fewn i'r Google, i fewn i'r iCloud Drive fi, di cael tagio fel tocyn, a wedyn yn ytrach wedyn na bod fi'n cadw nhw ar ôl y sioe, mae'n cael dileu. So mae sawd i'r invite, ond munud mae'r sioe drosodd, a ni, mae nhw'n mynd. A just y syniad really tech, mwy just defnyddio'r tech mewn ffordd gwell. Clever. Just fel siapio fo i dy ddibenion dy hun. Yn union. Clever. A dwi'n dyna'r fideo mwy na byd ydy deud... Y ffordd ti'n iwsio fo yn lle y bits ohono fo. Yn union. Ystyrlon. Dwi'n meddwl sa ti'n disgrifio... So, dwi wedi gwneud mwy o home automation o fyma falle. So, y bora wan, mae'r... Pan dwi'n deffro bora, mae'r cloc yn mynd i ffwrdd. Hold on. Ydy dy weli di yn tipio fyny? Wyt ti'n sleidio allan mewn i ryw fath o shoot sydd yn windio ti rownd a wedyn mae'n troi ti rownd a mae'n rhoi paned y goffi yn dy law di. Wedyn mae'n rhoi ti fewn i Austin A35 van efo ci dros nesau ti sydd yn sort of sentient yn dy ddim yn siarad a wedyn wyt ti'n mynd off i golchi ffenestri / stopio cwningod bita y prize veg yn y pentre. Ydw. Great. Home automation. Yna, mae pethau fel, mae o'n rhoi ymlaen y goliadau yn y stafell wely, mae o'n golio fyny y stafell molchi. Ydy goliadau coeden nadolig ti nôl ti? Ar y home automation system? Hwna nesa ar y restr, dwi'n mynd i'r Apple Store dydd Mechar. Apple X mas. Ond dwi hefyd wedyn yn... pan dwi'n gadael tu, mae'r diffodd y goliadau gyd i ffwrdd i fydd automatic. A dwi'n gwybod wedyn, os dwi'n gadael y tu, dwi'n yn byd ymlaen, mae'r meddalwedd i gyd wedi cymryd gofal o'r holl beth iddo fi. Mae'n cymryd rhywfaint o'r baich off yn hyn, a bod fi'n gorfod poeni amdano fo. Ond, a eto jyst defnyddio'r technolog mewn ffordd sy'n neud y mywyd i'n haws, yn ytrach na roed fyny efo rhywbeth sydd just a bod yn neud y job dwi eisiau fo wneud, ond ddim quite. Man. Mae hwnna'n ateb call iawn. Yr unig beth sgyn i ddeud, darn o tech. Ti'n mo fi, fi di'r person yn yr hagled sydd ddim actually'n prynu tech newydd. Dwi just ddim yn... So, non-techy tech fi ydy bike newydd fi. Oh, nice. Fi di prynu... technoleg. Da chi wedi gweld, dwi wedi dangos bike newydd i chi? Na. Mae'n technoleg
o fel 2 mlynedd yn ôl, ond technoleg ydi o. Yr un ydyn ni clywed ar siaradigaeth oedd o? Who knows? Be? Na, dwi'n cofio. Dwi'n siarad amdano fo? Nes di rifin ar gefn dy feic? Reit, na. Nes i cyfyn o cefn beic fi. A dwi'n credu bod hyn am mynd i bar yma, achos oedd just fi a fel Apple headphones fi, microphone ar hynna. Oedd yn gweithio allan cystal gan i mel. Oedd just yn like, just stream of consciousness rant. Na, hwnna di bike fast fi. Dwi di prynu cargo bike. Nice. So bike massive ma o California o'r enw'r Yuba Mundo. A mae o yn design di gario 180 kilos ar y cefn. So mae basically fel pick-up. So mae bike fi a... Yeah. 180 kilos? Yeah. Cael cario fel oedolion ar y cefn. Dwi'n mond yn pwyso 70. Lle gael 2 yn y tu ar yna. Bloody hell. Mae'n amazing. Googla Yuba Mundo. Na i falle na roi llun yn y show notes. Er mae plant fi yn efo. A di rhoi plant fi o show notes fi yn fel... syniad da? Tyna llun o'r beic? Yes, okay. Na i wneud hynna. So basically, Yuba Mundo di o. Mae o yn reidio fel Harley Davidson. Mae'n dod o California. Oedd o ddim yn dod hefo mudguards as standard. Achos dyn nhw ddim yn cael mud yn California. Of course. So goffes i gael... Ond y cwmni Dorset ydi mewn forio fo i fi. Wow. Mae o'n tech investment mwyaf fi mewn 10 mlynedd. A mae'n amazing. Mae'n fel reidio Harley Davidson. Mae'r tyres yn really dew a low pressure. So ti'n reidio fo a mae'r handles i gyd fyny ar y top. Gwych. A ti'n reidio fo a mae'r kids ar y cefn a maen nhw just yn lyfio fo. A pan mae'n bwrw glaw, maen nhw'n gallu rhoi umbrellas nhw yn y fyny. So mae fel ffarmwr yn prynu pick-up, right? Meddylia, efo'r cwn yn y cefn, okay? Maen nhw just, oh my god. Dan arall y tech ydi USB bike lights. Nice. Fel rechargeable bike lights, really cry. A dwi'n lyfio nhw. Maen nhw di dod, maen nhw'n costio. The bike lights maen nhw di costio fel £100 am set. Ond, just superb, a ti'n teimlo'n saffach yn iwsio nhw. So, maen nhw just yn really llachar. K-N-O-G ydy'r nog, fel nog frog. Ydy'r fel yr rhai cyntaf ges i. Mae nog yn make really dda. Dwi'n gwybod chi, mae braidd yn fryniog falle yn Gaernarfon i seiclo lot. A mae o'n... Rownd y forydd, de. Fatha Death Wish y Llundain. Ie, ti'n ma be, dwi'n lwcus tu hwnt yn Gaerdydd. Mae'n really flat, mae'n brysur yma, yndi. Mae traffic y broblem, a mae'n very much Cair oriented. Unwaith eto, eleni di'r flwyddyn lle dwi wedi dechrau meddwl, Cair, twat. Dwi'n gar, a dwi'n twat. Mae Cair ydi, basically, stafell fyw, like, miloedd o stafelloedd fyw, bobl, a dyna sut mae bobl yn actio pan maen nhw fel, dyma ty fi, dwi jyst yn teithio yn hwn, a dylech chi fynd o ffordd fi. Ie. A dwi'n... Ydy rhywbeth negatif eto? Na, mae'n well, falle bod just sort of the things ti'n sylwi. PSA eich. Yeah. Bod yn twat mewn car. Yeah, ond mae'n really hawdd i fod yn twat mewn car, achos mae pob beth di designio i ti, mae pob beth di designio fel infrastructure, like, perffaith ma, just i ti, so ti just yn teimlo fel, dwi'n special, dwi'n privileged, dwi'n, amazing, a mae'r ffordd mae'n berchen i fi. Guys, dwi newydd iMessage o, mi na i roed llun ar beic yn y show notes ta. Dwi wedi gyrru fo i chi, just gwibs ta. Mae Yuba Mundo, unrhyw rhieni. Oh my god. Holy. Mae hwnna'n amazing. Hwnna'n amazing. Dwi'n roed i gweld beic fel la. Ti'n gwybod beth, dwi'n cael... Mae bike couriers yn dod fyny at y fi wrth y lights yn fel, hey, how many people can you get on back of that? Ac yn i fel, I got 2 kids. I can get 3 adults in this. So dwi'n cael fel cargo bike bants efo'r couriers yn gedi. Mae'n briliant. A o'n i beth yn meddwl na ar yr haclediad y byswn ni'n cael gymaint o fel Jizzfest yn siarad amdano fo. O just fel, mae'n amazing. Wow. Dwi'n meddwl bod fi'n rioed i clywed. Na, sori, oedd hwnna'n dewis gwael. Mae'n ddrwg gynnau. Mae'n ddrwg gynnau'n hynna. Mae'n ddrwg gynnau'n sbaffio am y beic ma. Guys,
Mae'n parti dolyg. Dwi'n meddwl bod hwnna'n Apple Health. Dwi'n ddim yn Apple Health. Sorry, cyfuniad rili gwael o eiriau. Ond... Nawr yn hygol o ddewis eiriau fanna, Siona. Da ni really... Dwi mor excited am y peth ma, ac o'n i ddim yn meddwl sy'n ni'n dod o fo fyny yn y benod yma, ond y mwyaf dwi'n meddwl amdano fo. Achos mo'n, trwy cycle to work dwi wedi neud o, achos byswn i ddim yn gallu... Dwi wedi prynu ceir rhatach na'r beic na. Waw. Dwi wedi prynu ceir rhatach o lawer na'r beic na. So, dwi wedi hefyd wedi prynu... Mae gennau 2 glo arno fo. Ond y peth ydy, hefyd, tas rwy'n yndwyn o, bys fo'n anodd iawn i just pasio fo off fel unrhyw feic arall, cys dwi'n credu bod yna un arall yn Gaerdydd. Dwi'n credu bod yna lot yn nhw yn Bryden. Medde fi'n swnio fel, look at my bag, it's amazing, it's one of a kind. Ond mae'n superb, a ti'n gallu cario, ti'n gweld bobl, os ti'n edrych ar yr hashtag, Ubermundo, mae bobl yn cario fel washing machines, dishwashers, coedolig yn hawdd. So, o'n i yn ystyried mynd i nôl coedolig fi ar beic ma sydd yn pick-up. Mae di weldio fel fucking Ifor Williams trailer. Right. Dweud, os mae rhywun yn gryndo Ifor Williams, diversification. Just buildio'ch caitches fel na'r gefn bikes. Right, gyfi fynd nôl, sorry, da ni di mynd dros yr awr marc. Mae bobl, dwi'n gobeithio bod y background sŵn o fel classy party dal yn parhau est. Ond fe ddeth nhw'n jumpio gwmpas oherwydd y chapter mark. Chapter markers. Right, so nesaf da ni'n mynd amdan, just quick rundown, hoff podcasts, unrhyw beth newydd, special marks am rhai Cymraeg, just, pod shout-out. Sianedigaeth! Oh, Sianedigaeth. Di Sianedigaeth ddim ond yn updateio bob 3 mis. Dyna sy'n special amdano fo. Dyna sy'n special amdano fo, ie. A Llwyd Owen ydi conro'r farchnad yna, guys. Dim gair Cymraeg am random hefyd. Shout-out i dim gair Cymraeg am random. O'n i wedi rhoi heads up i... Dwi'n siŵr bod fi wedi sôn amdano nhw, siŵr bod fi wedi sôn amdano nhw o blaen. Mae siarad wedi troi bod i Sean Connery. Dwi'n yfed Shaki, bod sy'n esbod. Ti'n mo be, 10 munud yn ôl ys i, shit, dwi wedi dal hewan, mae'n serious. Mae Sean Edwan yn mynd drosodd i un ochr wan tu ôl i microphone. Dwi ddim hyd yn oed yn jocan, dwi wedi symud y mic, so bod fi'n gallu eistedd nôl yn y gader yn lle eistedd ymlaen. I'r hysl, dwi'n siŵr bod fi wedi siarad am hwn o blaen, podlediad o tu fewn i San Quentin, carchar, maximum, what dim maximum sgwyddion, fel carchar, peryg iawn yn America, a mae'r stori sy'n dod allan o hwnna yn fel beth dyle podcasts fod. Does na dal neb yn advertisio nhw, dyma America, so neb yn hysbys, dyn nhw ddim yn gwneud i place of advertising, achos does neb yn fodlon advertisio ar y podlediad yna, achos bod o'n dod gan inmates. Wow. A sy'n neb eisiau cysylltu hynna efo fo. Ond mae o wir, gwrandwch arno fo. Mae seasons gwahanol ohonyn nhw. Mae'r un ddiwedd ara'n ffantastig eto. Mae'na benod amdan fel bobl sy'n cwmpa mewn cariad yn carchar. A mae'n neud i ti ail feddwl, a wyt ti'n gweld rwy'n fel y person, neu ti'n gweld rwy'n fel pob peth maen nhw wedi wneud yn y gorffennol. A mae hwnna'n rhywbeth o'n e-mail fel, swn i wedi gwneud rhywbeth ofnadwy pan o'n i'n 18, dwi ddim yn teimlo bod fi'r un person ag oeddwn ni pan o'n i'n 18 a mae'r stori yna. Un ffantastig o'n i wedi ffindio eto, Forever 35, unrhyw merched yn gwrando ar y podcast yma, nath Sarah Hughes roed shout-out o hwn i fi. 2 ferch o America, Dory Shafrir a Kate Spencer, a maen nhw just yn siarad. Mae fel cael sort of grown-up ffrindiau merched rownd o ffymil ti, a maen nhw'n trafod pob peth o fel stuff harddwch, ond stuff harddwch kind of positif i wneud ti ddim yn well ydi, o ddim amdan y male gaze, a wedyn mae gen ti mae'n siarad lot amdan hunanofal. Ti'n gwybod, nathon ni wneud yn episod hunanofal, kind of haclediad i hunanofal ni penod diwetha. So, maen nhw'n gret. Mae un yn nhw'n mynd trwy IVF, a mae hi wedi cwmpa'n feichog, so mae hwnna i gyd yn teimladau rili cryf efo hi. Ond dio ddim yn preachy na'n ddiflas, mae just fel cael criw o ffrindiau neis yn siarad, fel grown-up lady friends. Hwnna, dyna di beth gynna i. Un sydd wedi dod i sylw fi flwyddyn yma, a dwi wedi bod yn gweld yn ddiddorol dros ben, ydy The Guilty Feminist. Mae hwnna dyn ni'n dwi ddim hyd yn oed yn gwrando arno, a dwi'n kind of target audience am hwnna. Ac mae o'n comedi Ewraig o'r enw Deborah Frances White, a mae hi'n
siarad efo gwahanol ferched a falle amdan yr syniad bod nhw'n pobl sydd yn sy'n considero hynna'n yn feministiad, ond hefyd yn weithio teimlo'n euog am stuff ti'n neud. Mae nhw hefyd sydd yn mae nhw'n gwybod eich ddylsa nhw ddim Dwi'n feminist, ond dwi'n lyfio Bond films. Ia, so mae'n cychwyn bob un sioe efo I'm a feminist but a dim nhw'n sôn am fatha rhywbeth maen nhw'n bod yn teimlo'n euog amdan, a maen nhw'n bod yn neud rhifau ar pres, ar pŵar, am bod yn visible a falle, bod nhw'n a pŵar a falle, a mae'n lot o fod diddorol dros ben, a mae'n tameidia comedy a falle. O'r un tamad oedd wir yn oedd i sôn amdan y ffordd ydi dynion ddim really cael crisis of confidence. So os mae rhywun yn fatha mesio fyny cymaint am a lot o leidyddion y balli'n neud, fysa nhw dwi'n mynd weld yn cael unrhyw fath o crisis of confidence, mae'n just yn cario ymlaen mynd a just neud, na, dwi'n hollol iawn trwy'r amser. Go Theresa May. Ti lot o eich erchyn sydd yn edrych ac yn dweud mae nhw'n eich teimlo'n fatha ydw i'n neud y peth iawn, ydw i'n neud yn iawn, ydw i'n neud ac bod i'n deud bod pobl fel Boris Johnson ydi sgrwio fyny cymaint o weithiau, so ti'n meddwl sef erbyn hwan, so di'n deud dwi'n eich bullshit. Dwi'n berson drwg. Ia, ac fatha'r bit yn Mitchell and Webb. Are we the bad guys? Are we the bad guys? Mae yn flwyddyn Are we the bad guys? 100%. A diddorol dros benna just cael perspectif. Ie, sut mae... Be sydd yn ddiddorol yn efo i ti? Wel, dwi'n meddwl perspectif yn really dwi'n clywed... Dwi'n meddwl perspectif dwi'n rioed wedi bod yn gryndo i... Mae ti'n wedi cael y chance i? Mainstream media, di o ddim na. Dwi'n meddwl bod o wedi bodoli erioed. A mae'r ffaith... A dwi'n meddwl dyna beth yw'r peth da amdan podledu a falle, di'r ffaith bod pobl yn gallu creu... Preach! Ie, creu cynnwys sydd yn siarad i'r farchnad yna. A mae rhywbeth... Mae'n sôn lot amdan pethau fel sut i helpu pobl sy'n ffoi rhyfela falle. Mae nhw'n bod allan i'r Calais Jungle o falle. Wow. Mae nhw'n hel tuag at casgliad merched sydd yn y jungle o falle, sut ti'n eich helpu nhw cael sgiliau newydd i bod nhw'n gallu byw bywyd gwell. A rili sydd nhw helpu gilydd i pwysio pethau ymlaen. A mae'n ddiddorol dros ben a mae'n lot o comediwyr dwi'n bod yn grydu o hwnna sydd yn anhygol. Oedd nhw'n neud yn ddiweddar tra nhw'n Edinburgh yr hen Secret Policeman's Ball. Fi wedi clywed am hwnna. Ie. Hen sioe oedd yn cael ei greu gyn comediwyr ar gyfer... Oedd hwnna ddim fel John Cleese, kind of... Ie. So, ddaren nhw'n neud ond fel podlediad. So, ddaren nhw'n neud Rachel Paris ag... Dan mo, mae enw hi di... Man, Bryn. Ond nath nhw'n neud The Ballad of Barry and Frida. Fel cover, ac hwnna'n anhygol. Nath nhw'n neud The Four Yorkshire Lasses, a hwnna'n wych dros ben. So dyn nhw'n neud versions, cool. O wedyn nath nhw'n neud, Going for an English. Classic! Yeah. Ac peth oedd gyda Nish Kumar arno fo. Ond oedd y boi methu cadw, couldn't keep it together. Dwi'n cofio hwnna. Oedd o'n anhygol, oedd o'n just, he was losing it. Ti'n gallu deud, oedd ti'n clywed o'r chwerthin. Oh my god. Chos ti'n gwrando ar y mash report gymaint, ti'n deud, dwi'n gwybod na fo sy'n chwerthin. Ac oedd o'n wych, just gwrando i sketches fel eto.
A lot, a dwi'n cael mynd ganol mis yma i weld nhw'n neud, maen nhw'n neud sioe dolyg. Cool. Naw ma, o'r bore yma, o'na rhywun wedi gyrru iddyn nhw the 12 Feminist Days of Christmas. So nes I atab yn ôl a dweud a sing-along at the Christmas shows. Yes! Nath o atab, if you could all make sure you know the lyrics, ... just in case. So dwi'n da iawn, Bryn. Dwi'n eitha sicr nhw wedi penderfynu hyn anyway, just digwydd bod fi wedi atab yn dweud. So fel dweud, on the 12th Feministmas, my true love gave to me fair rights and wages, reproductive freedom, no victim blaming, no body shaming, no bullshit diets, gender bias, broken, shame-free breastfeeding, equality. Proud working mums, male allies, no tampon tax, and a grow-free Christmas party. Oh my god! Ac o hwnna'n anhygol. O'n i'n gweld o'n pen yr lyric Hammersmith just yn canu hwn i gyd. Mae'r rhaid i hynna ddigwydd. Mae'r rhaid iddo ddigwydd. Bryn, ti'n adorable, cos mae just meddwl amdano ti fel mae'n lush, but So dwi'n just yn... A dwi'n eitha sicr nhw wedi penderfynu wneud hynna barod. Obviously, just cymryd y clod, man. Da iawn. Dwi'n edrych ymlaen. Iawn, Bryn. I canu hynna. A dwi'n cael hefyd yn copi fi o llyfr chi hefyd. Just rhag ofn. Dwi'n neud signings. Cool. Edrych ymlaen hynna. Yes, be mae dy glistia di wedi bod yn ffistio arno fo. Beth? Rhaid fi dod i hwnna allan eto am fod mae'n fucking hangout yn fflicio allan eto. So nes i just clywed nes i just clywed Bryn yn gorffan deud i sgwrs a wedyn nath o'n neidio ymlaen i chdi cos di chdi'n ffistio arno. Pa podcast wyt ti'n licio? Yes, na i ddeud o'n really slow a simple. Gynna fi, dwi siwr nathon ni'r un cwestiwn flwyddyn dwytha. Obviously. A gynna fi'r un i trio hamro i fewn i penna pobl. Y Bugle? Na, mae hwn... Dwi siwr nes i sôn am hwnna flwyddyn dwytha. Mae Bugle dal i fynd a maen nhw wedi cael gwestai newydd arno fo oherwydd fod, him... wedi cael sioe i hun ac yn mynd y masif. The Pessimist Archive podcast. Diddorol. Dwi di sôn? Eicha. Dwi'n gwybod. Ond dwi'n gwrando arno fo ers blynyddoedd rwan ag o'n i'n gwybod faint o bech i wedi rhain fynd am fod yr un cynta oedd The Walkman yn pobl yn deud plant yn cerdded rownd clust ffonau ymlaen a ti wedi do a wedyn maen nhw wedi mynd trwy rei o recorded music, horseless carriage, umbrellas, the bicycle. Umbrellas? Be oedd y controversy ar umbrellas? Mae rhaid chdi rand arno fo. Okay. Mae'n ridiculous. Okay, The Pessimist Archive. Ond o'n i'n just yn dal i fyny heddiw arno fo, a tybod, fel ydw i, dan, tybod, bwyd go iawn a bla bla bla. Tybod, ac oedd na episod am margarine. Yeah. So oedd yn really ddiddorol i fi weld pa ffordd mae'n mynd a fod i ploi fo ar y podcast ydy fod technoleg newydd ddim yn ddrwg just oherwydd fod o'n cael gwarad o'r hen stwff. So o'n i'n meddwl margarine, mae pawb yn gwybod margarine yn shit i gymaru a menyn, dydy? Hey, mae Lurpak treads the line, guys. Okay? Mae Lurpak yn okay. Mae Lurpak, ti'n gallu spreadio fo sydd allan o fridge ar toastio, mae'n blasu neis. Pa ti'n cymryd Lurpak fi otho fi? Rapeseed oil a menyn ydi o. Rapeseed oil a menyn di o. Mae gyd yn yr enw. Rape seed. Jesus Christ. Sean! Boys. Come on. It's the traditional Christmas party fight. I'm fucking Lurpak.
I ain't having Lurpak on my fucking... Ti'n mynd bita toast! Ti'n mynd gwybod be mo fel! Fysa ni ond yn gallu cael y ffrau yma ar y sioe yma. Sy'n ond yn gallu digwydd. Granda di ma. Pan dwi'n cael Marmite a rye bread fi, rhwng y Marmite a rye bread, mae yna Lurpak, Okay. Just cadw'r menyn allan o'r fridge. Gen i rhywbeth hefyd. Gen i Lurpak di menyn sgynna i. Yes! Fucking 66% o'r haclediad sydd ei prefer Lurpak. Ma na rhywbeth, oherwydd cyn i fi, tywod, switcho drosodd i fynd yn ôl i normal, 2011, Lurpak oedd yn fridge fi hefyd. Ond pam... It's a blend of vegetable oil and menyn. Ond Lurpak rhywsyd i gwerthu ni ar yr idea yma fod... Bod nhw mwy fel menyn. Hwna di menyn. Cradur bach ond fod ti'n gallu spredio fo. Y cradur bach na efo'r trombone efo. Ond yr unig beth nes i sylwi, os dwi'n cadw'r menyn allan o'r fridge, mae o'n well ag mae o'n spredio. Na i ddeud hyn, yndi, mae o. Ti'n ma beth dwi isio te? Dwi isio peth dal menyn neis, gwydyr. O ie, mae gennym ni. Neu un fel... charity shops, dyn nhw'n gwerthu nhw. Ond falle fel jadeware o'r 50au, un fel gwyrdd, fel, fel mid-century modern, a fel scalloped round yr edge. Dwi'n cael design dribbles. Dwi'n gallu gweld o'n ymhen. Fine, Iestyn. Ys ffindiwch un o'r rheina i fi, na i fita menyn go iawn allan o'r fridge. Oce. O'r pantry. Allan o'r fridge, as in, cadw fo ti allan o'r fridge. Okay, sorry. No. Anyway, Margarine. Podcast. Pessimist Archive. Ar un fwy a diweddar, mae mond yn neud un bob rhyw 2 fis. Oherwydd mae yna lot o ymchwil. Lot o ymchwil. Mae o really yn mynd i fewn i'r archifoedd ac yn tynnu allan erthyglo o papur newydd amdan y pwnc mae o'n drafod. Ac mae'n cael pobl i ddarllen nhw allan a i actio nhw allan a falle. Mae'r production values just yr un boi ma yn anhygoel y ffordd mae di strwythuro y rhaglen i creu darlun o sut oedd pobl yn meddwl amdan y technoleg yma ar y pryd neu be bynnag. A'r un fwyaf diweddar ydy nofel ac mae'r un peth ac mae eitha debyg i'r un lle oedd o yn siarad amdan cerddoriaeth di cael ei recordio. Mae hwn yn amazing. Pobl yn siarad am rock and roll yn dweud, mae'r diafol yn efo. Ac mae'r un am y nofel yn siarad amdan sut fod merchaid, mae amser nhw'n llawn, mae nhw'n gegin. Dyna lle maen nhw fod. A wedyn maen nhw'n dechrau darllen nofela. Maen nhw'n distracted. Ac wedyn mae egni nhw i gyd yn cael ei cymryd fyny oherwydd mae merchaid efo canolbwynt egni wahanol i dynion. Felly, os maen nhw'n gwario i amser yn darllen y nofela yma, jyst gynnu nhw'n egni i goginio wedyn. Actually, yes. Mae hwnna'n wir. Os dwi'n treulio'r pnawn yn darllen The Lies of Loch Lamora, mae'r kids yn cael waffles a fish fingers a bean. Hefo Lurpak ar ei benno. Gwaja! Ond, cytuno, dwi newydd subscribio, dwi di subscribio, ti di gwerthu fi ar hynna, mae gwyddbwyll yn un, beth sy'n mae'r controversial am gwyddbwyll? Gai ffindio allan. Gai di ffindio allan wan, ceisio net. Ond gai eisiau sôn am... Ie, sorry. Dim un podcast, ond un penod o un podcast sydd yn counteracti hynna, os da chi eisiau fod yn berson gwell, fatha, ti'n bod, oherwydd na, mae'n cario ymlaen y theme o hacio efo ar apps dwi di sôn amdan, yr Apple Watch a bla bla bla. Mae rhan fwy o bobl probably di clywed amdan Kevin Rose. Mae gen i mo podcast The Kevin Rose Show, a mae un penod flwyddyn yma ddod allan, y rhif 21 ydi o, efo Sergey Fagwe. Come on, yes. How to buy a hack your intelligence with everything from sex to modafinil to MDMA.
What? Methu coelio. Hold on, a'r ffilm, twyd y ffilm yna hefo Bradley Cooper lle mae'n cymryd pil a mae o'n neud o'n super intelligent am fel... Ie, dwi'n meddwl, dwi'n meddwl fod y boi yma di gweld y ffilm Limitless a di meddwl sut fydrai... Hwna, be di o... Am fod mae o'n cymryd... Dwi'n bo, mae'n cymryd 30 pil y diwrnod i trio optimisio i fywyd ac mae bob eiliad o'i fywyd o. Mae o'n mynd i farw rhywbryd. Just yn mynd trio optimisio. Mae mor ffynnu i'w randar, ond yn drist hefyd. Gan fod, ti'n meddwl, fuck hell, mae'r boi ma'n mental. Ond ti'n dod allan o'n diwedd ar ochr y boi sy'n trio optimisio fywyd gymaint. I bet na Simon di yna fo. Ia. Ydy Simon. Fuck off, Simon. Fucking Simon. Ond y darn diddorol amdano fo ydy fod sgynno fo'm amser am meaningful relationship. So mae'n defnyddio hwrs ac mae'n dweud mae pawb angen sex. So dwi'n just yn fucking... Outsourcio fo. Ac just... A dwi'n neud siŵr dwi'n cael quality. Well, na, obviously. Mae'n amazing o penod. Mae rhaid gwrando arno fo. Okay. Mae rhaid gwrando arno fo. Mae hwnna'n deep dive. Mae hwnna'n... Slight tangents. Oeddech chi'n gwybod oedd hwnna'n cyfres teledu yn syliedig ar y ffilm Limitless? Wyt ti di bod yn Wikipedia o? Na. Nes i actually weld o. Wow. Be? TV series Limitless? Ia. Dan fel, ydy just am fel twats Silicon Valley sy'n super intelligent? Dwi'n yn siŵr pwy nath neud o'n oedd bara am un gyfres dwi'n meddwl. Siom. Oedd Bradley Cooper ar un y ddau o'r rhifa. Na. Un cymeriad. A dden rhaid y sticky dots ar ei dafod. Bradley Cooper, dwi dal e weld Star is Born. Dwi ddim yn gwybod pam dy ddim wedi tanio dychymyg fi bod fi eisiau gweld... Dwi'n siŵr mae pam yn dweud bod yn amazing. Mae Bradley Cooper, mae'n dda, ond mae yna rhywbeth yn taro fi bach weird amdano fo. Bach weird, ie? Bach yn creepy. Yndi mai, ond ydy. Rhydalentog, bach weird. Guys, da ni dod fyny am awr a 3/4 rwan, right? Here we go. Mae hwnna'n ffoc o bar tidolig, right? Nes ar y list. Nes ar y list, dwi'n mynd i skipio dros cwbl o bethau, cos un o'r pethau di, beth yw eich traws newidiad y bywyd yn 2018, a mae hwnna fel, gre, hanner awr arall. Mynd i Chicago i neud improv. Yes! Cael beic newydd o fi. Yay! Booze gore 2018. Whiskey. Punk IPA, mae'n blasu fath o pineapples, ond rhaid ffer o gyr yn pen i chi'n bora. Waw, cyfuniad perffaith. Dyma'r flwyddyn dwi wedi darganfod gin go iawn. Ond dwi dal heb cael dyfu gin sydd ar ffrynt y blowing glass papur bro Machynlleth am ennill gin y flwyddyn am 2 flynedd yn olynol hefo 2 gin gwahanol. Mae gennau potal... O dyfu. Gen ti dyfu Pollination. Pollination gin. Dyfu Pollination a mae dyfu Original di ennill lenni. So, dwi dal eisiau fydd hwnna. Hwna di gobeithio fi am 2018. Cyngor i'r Bryn /Yes/Sean's ifanc. So mae rhain yn quick things da ni di dysgu lenni falle bys ni'n pasio mlaen i ni ifancach. Mae hwnna'n big thing i ofyn am. Peidio bit o'r pack. Dwi di deud, ffindia bowlen neis i fi, a llai roed menyn fi yn efo, a minnau roed menyn go iawn. Na gael Castle Dairies o Gyffili, cos mae just fyny ffordd, a fydd y Food Miles llawer llai yn efo. Os mae rhywun o Simon yn trio sheimio chi am bit ar rhywbeth, dweud, fuck you Simon, fuck you, fuck you. I'm eating my... Fi just mynd i ddod o like Tupperware packet park ysgol and mynd, this is good shit, Simon! What the fuck? Yeah, fuck you, you did this to me, Simon, you did it. This isn't 100% cocoa beans, this isn't Montezuma. Actually, Napoleon did it. Os ti'n gwrando ar yr episode Margarine, Napoleon... Wow, weles i tweets ti'n deud, fuck, a Napoleon, ac yn i fel, oh my god, deep dive. Cyngor fi bydde, mae'n okay i fod yn basic, cos dwi wedi ffindio allan, dyma'r flwyddyn lle dwi'n basic yn yr ffordd mwyaf offensive, mwyaf insulting, a dwi'n perchnogi fy basic roedd, right? Yep. Dwi'n trio bod bach yn wor,
bach, ti'n trio fel, gyda celf ar fy waliau, gyda Ie, yn ffain, ond dwi byth yn mynd i fod yn fel super fashionol, dwi byth yn mynd i fod yn super cool, dwi just yn mynd i fod yn standard fi. A mae just yn mynd, check out the silver fox, dwi'n fine. Ti'n mynd i fod flash mofo fel chdi. A cool-ass improv expert fel Bryn, fi just mynd i fod yn fi, a mae'n ffain i fod yn basic, perchnoga fo. Okay, cos mae'n llawer llai o stress na trio chasio poblogrwydd, coolrwydd. As if pa fi'n chasio coolrwydd, yn beth mi'n fucking chasio coolrwydd. It's just ddim nyn o fi. I fod yna, i neud o. So, bod yn gael ar dy hyn. Na, ond mae basic, dwi'n gwybod pan bod o'n insult. Ti'n mo? Dwi'n dweud bod ti'n dweud bod yn coolrwydd yn y ti. Dwi'n bod yn sicr ma na. Do. Dwi'n podcastio mewn lipstick coch llachar iawn. So mae gen ti beic. Mae'n helpu ni. Gen ti beic sydd ddim neb arall yn y lad efo. Na, mae bet ma'n o loads yn un o. Just dim rhai efo... Ti'n bwys sy'n swnio fel la? Simon sy'n swnio fel la. Fuck you, Simon. Dwi'n siŵr bod o'n lovely o foi. Dwi'n teimlo wel, mae Simon ydi cael comedy fodder. Simon ydi comedy fodder. Simon ydi recurring. Tro nesaf dwi'n gweld o, mae'n mynd i fod yn broblem, cos dwi'n just mynd i fod yn giglo drwy'r amser. Hi, how's your day? Any good training today, Simon? The peth dwi'n dysgu flwyddyn yma ydy dwi wedi troi holl Audible a podcast things fi i one-time speed a mod oedden nhw gyd ar 1.65 neu rhywbeth fel You what, mate? Just, tywad, trio cramio bob dim fewn a rwan dwi wedi just o dda na, dos am point slofi lawr cymryd o'i fewn yn iawn a just wneud un peth ar y tro. Hwna'n superb. Dwi just casau trio multitasking o ran. Really yn casau trio multitasking. Dydy o'n mynd llesol, dwi'n mynd credu. In the words of Ron Swanson. Yeah. Don't half-ass two things. Whole-ass one thing. Yeah. A dyna sut da ni'n mynd i fynd fewn i 2019. Dim half-assed Cymru. Yeah. No half-ass Cymru, yeah. Full-ass Cymru. Full-ass Cymru. Na, i fi di... Yes, Cymru. Hashtag. Fedra ti'n blesio pawb, so paid a trio. Na. Dwi'n lyfio hyn. Okay, guys, so da chi'n dod am y tech chat, da chi'n gadael hefo feminyddiaeth a spiritual awakenings ag Apple Watches. A dyna be fydd yr haclediad yn symud ymlaen wan. Da ni'n abandonio'r tech. Symud fewn i'r maes yma. Maes i fel hynna'n ofal a stuff. Mi fyddwn ni yn gweld chi digwyddiad byw hacio'r iaith yn dod fyny yng Nghaerfyrddin yn yr egin. Fi'n super edrych ymlaen. Mae angen i ni checio allan y Airbnb sefyllfa yn Gyfyrddin. Dwi'n cedi bysa fel... Ydy'n misionar? Dwi fod yn gwybod. Dwi'n gwybod. Mis Chwefror mae'n ffain. So llyn ni wneud penod sales misionawr. Lle dwi rili... Mis Chwefror, dio? Dwi rili eisiau prynu teli mawr rwan. 37 ydi mi. O mae 43 fi o'n i'n eistedd flaen o fatha mwyn. Ti di gweld... A 32. Ti di gweld yn teli ni fel... Cwestiwn ydi o'n fwy na dy blant di? Ar hyn o bryd, gallen ni roed fel un o'n nhw diagonally a bys o'n nhw just yn bach yn fwy. Ti'n goffa mesur nhw diagonally? Yr unig beth, ar ôl prynu'n fi, dwi just yn sylweddoli, nes i eitha, a oherwydd, pwy dwi, nes i lot o ymchwil i fewn iddo fo, cyn bellad fod efo black levels da, ac fod brightness eitha da, contrast ratio, a fod o'n 4K ag yn HDR, mae'r llun yn anhygol y jump o yr un nes i blynu 4 blwyddyn yn ôl. Mae'n fi 8 mlynedd yn ôl wan. Mae'n ni.
Mae ni yn... Oedd gen efo lyflu built-in Skype nath hwnna stopio gweithio fel 2 flynedd yn ôl, cos nath nhw stopio supportio fel pethau. Dwi'n meddwl dwi'n deud clwydda, actually. Eich blynyddio. Am fod, nes i ddeud bob World Cup dwi'n mynd i brynu teledu, a dwi'n meddwl eisiau sgipio un. Ti'n mo be? Actually, falle na 7 mlynedd ydi, achos Rugby World Cup yddo. Pryd bynnag oedd Cymru... Rugby World Cup nesa, Sioned. O, ti'n gwybod lle mae Rugby World Cup blwyddyn nesa? Yn Japan. O, gen i'r ideas ma bo fi'n mynd i fynd, bo fi'n mynd i safio. Da ni'n mynd? Bo fi'n mynd i fynd ar plant, cys dyna di fel life dream fi. BBC ar S4C. Wel chi dalu i ni wneud y haglediad allan o'r Japan. Oh my god, konnichiwa! Dyma ni yn Akibahara. Anyway, reit, oedden ni'n neud good wind-up, a rwan da ni wedi mynd mlaen a da ni bron hitio 2 awr. Diolch yn fawr iawn i pawb sydd wedi cyrraedd mor belled yn yr benod yma. Ni'n gwerthfawrogi chi'n sticio hefo ni yn y parti dolyg ni. Faint o weithiau mae'r bobl ma'n y cefndir wedi lwpio, dwi ddim yn gwybod. Gyn gymaint o weithiau. A phosib. Dwi wedi gweld y boen efo'r tre o martinis tro beth dwi'n colli count. Ti'n meddwl bod ni'n y Matrix? Yikes, there's a glitch in the Matrix. Am rwan ddedwn ni Nadolig llawen iawn i chi, gobeithio gowch chi'r holl bethau gan Santa, neu os da chi ddim eisiau dim byd, consumerism be damned, bywych yn syml, joiwch eich hun a byddwch hapus. Mi siarad yn efo chi yn y flwyddyn newydd. Ta-ra! Ta-ra! Ta-ta! Dolig llawen! Ho! Ho, ho, ho! Nadolig llawen!